N pʋd yaa t'a yaa tɩɩm soaba fo yaa be. Donc bãmb sã yã wala yɛla tɩ yaa bɩ yaa la vẽense. Donc bãmba yetame ba tɩ b sãn tõe n kell n gom bala la paam b meng la b yetɩ yaa tɩɩm rall yaa neb sẽn dat n sãam goamã ba yaa be baa tɩ yaa wala dũni kãngã me. Yãmb sã n gese wakat ninga b sẽn togs sɩda zĩig ninga b sã n pʋd n dat n sãam sɩda mosã wã gom-biyãng bal la b yet bala ay tɩ yã wã be ay yãmb mi yã wã la ay bas yã ba tɩ yã wã yaa woto bal pa b sã n yeel wotone ay wilgdame tɩ b kõo fo padem bale paam n dɩka yell n doglg foo kɔ paam n dɩka yelle n doglg foo yaa wa bilgd buud ned sẽn gom tɩ yaa sɩda tɩ b ta zĩig wã ay tɩ bas yã t'a laafɩ wã pa waoog ye bale b sã n yeta laafɩ wã pa waoog n sa yaa nebã fãa gil mi mim tɩ ned b sã n yeta laafɩ pa waoog n sa ned pa na n leb n kelga kɔ. Donc yaa woto la bãmb mamsda wakat la wakat fãa gil n dõt nabi Mohamad alayhi salatu wasalam a yaa yɩ-yẽnda a yaa tɩɩm soaba a yaa bag-bogda woto fãa la b roglga kɔ a yaa gãenga woto la b roglga kɔ yaa sẽn na yel tɩ ned woo ned fãa sẽn wa n yaa kelgda bʋb ra kelga kɔ bʋb ra kelga ye bala b sã n dɩk yel-kãensã fãa yell n dõt foo yaa. Donc mosã wã ned woo ned fãa yel me sẽn kell n basa meng n pa na n tags n ges yaa a sãn kõ sɩd bala saam bal kɔ a sãn kõ sɩda saame tɩ Wẽnnaam wilgd tõndo sã n ya ne wala kɩf n dãmbã alhaala wakat la wakat fãa gilli bãmba me sẽn teed bal tɩ kɩf n da me na yãnge wama atainahum min kutubin la Wẽnnaam yet bãmb Wẽnnaam pa ye n pʋd n kõ sã ya ne wala bõenga mak kɩf n dãmb la sẽn wõn bãmba wala gaf rãmba yadrusunaha tɩ bãmb karem wala gaf kãensã t'a yaa wala tikri la dalil sẽn wilg tɩ bãmb be loɛɛg ninga n mana kɔ abadan bãmb Wẽnnaam pa kõ sã ya ne wala mak kɩf n dãmb la sẽn wõn mak kɩf n dãmba wala gaf rãmba tɩ gaf kãensã yaa sẽn karemd n togsd mak kɩf n dãmba tɩ bãmb sẽn be loɛɛg ninga n maneg ye abadan maa bãmb sẽn yõk wala kuga n tũudẽ wã n maneg ye maa pa rɩ yaa rʋbsã bãmb sẽn yõk n tũudẽ wã n maneg ye bãmb Wẽnnaam pʋd n pa sig gaf rãmba n kõba tɩ gaf rãmbã maan wãna tɩ gaf rãmbã wilgd b tɩ yaa rẽnda kɔ fo yaa be bõn la yeta wãn wãnto tɩ bãmb me na wa tʋg n wilgde tɩ bãmb me sẽn be rʋbsã tũudmã yẽ n manega la l wilgdame tɩ yaa bãmb meng n wadg zẽn-beedo n doglg b menga wama arsalna ilayhim qablaka min nazirin ay la tɩ tɩ bãmb Wẽnnaam me pa yɩ n leb n tʋms sã ne wala tẽn-tʋʋma sẽn deng fo Mohamad alayhi salatu wasalam t'a yaa bugsda n wilgd tɩ wala bãmb me sẽn leb n be sor ninga manegem kɔ ayai tẽn-tʋʋm kãng meng pʋd n nan pa wa ye ral wilgdame tɩ tẽn-tʋʋm dãmbã fãa yɩl gomd yaa gomd yãnga yẽla tawhiida yẽla Wẽnnaam yaa yembre tẽn-tʋʋm dãmbã fãa yɩl sagend b lame tɩ b wa yem yaa Wẽnnaam fo yaa be ral tẽn-tʋʋm pa yɩ sẽn deng Mohamad alayhi salatu wasalam taoore n wilg tɩ wala bãmb sẽn yõk rʋbsã n tũudẽ wã me n manege la tẽn-tʋʋm kãng me pʋd n pa zĩndi rẽndame tɩ tẽn-tʋʋm dãmbã me sẽn wa wã yaa mem gom yãnga wala nabi Mohamad alayhi salatu wasalam sẽn dɩk n taasdẽ ne wala bõe tɩ yaa wẽnd yemgã la b kõ yaa Wẽnnaam sɩda yaa wotone wa kazzaba allazina min qablihim ay tẽn-tʋʋm dãmb Wẽnnaam sẽn tʋmse tɩ reng mak kɩf n dãmba taoore tɩ Wẽnnaam tʋmsb tɩ b wa b nengẽ yaa bãmb maana wãna ad bãmb me yagsa b tẽn-tʋʋm dãmbã tɩ kɩt Wẽnnaam dat n wilg nabi Mohamad alayhi salatu wasalam ay tɩ pa foog yembre la kɩf n dãmb reng yagsg ye ad b reng n yagsa tẽn-tʋʋm dãmb sẽn deng foo taoore tɩ Wẽnnaam sẽn tʋms nabiyaam dãmbã tɩ wa b nebã nengẽ wã me ad bãmb me yagsame kɔ wala tõnd sãn na n gese a nabi la a Nuus rãmba nabi la a Nuus neb yagsa lame wã c'est tout sã wa na n tʋg n gese nabi la a Nuus n zĩnda nebã nengẽ wã yʋʋm kobs wa yɛla 50 tɩ ne rẽndã fãa gil wa n pa yet neb saar bala n kõ sɩd kɔ hata sẽn wa n tʋg wa tafsir gaf rãmbẽ sãnda yetɩ neb 95 tɩ sãnda yetɩ neb 90 la sẽn kõ sɩda yʋʋm kobs wa yɛla 50 koe la l wilgdame tɩ yaa yʋʋm 50 n ka yʋʋm tosre fo ba yaa be n get falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama donc yaa wotoon kɔ mi tɩ yã wã fãa gil n sɩd yaa zu-loɛɛg kɔ ne rẽndã fãa gilli ay kell n pa kõ sɩd ye sã n na n leb n gese Aad rãmba Samuud rãmba nabila Musa neb n yaa bani Israɛl dãmba nabila Isa rãmb fãa gil zĩndame aya nabila Dawud nabila Sulaiman nabila Yusuf. Nabila Yaqub rãmba, Nabila Ibrahim dãmb, bãmb fãa yilla yaa nabiyaam dãmb sẽn zĩndi. La mikame tɩ b paama zu-loees ne b nebã kɔ, ne wala b nebã me yik n tee n pa kõsɩde b yagsame kɔ. Rãll yã wã fãa yaa sẽn wilgde tasliyatan linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Bala Wẽnnaam sã wã gom ne Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam n tẽegda nabiyaam dãmb sẽn zĩnd tɩ b nebã yagsba, yaa peemsgo n na n kõ Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam, na yeta ra sãama sũur kɔ. Bale ninsaal sẽn deg wotoone wã, bũmb ning tõe n wa paama foogo tɩ b fo magsdame tɩ yaa wala foog sẽn yembr la yella sũk n paam kɔ. Ã a zagd dãmb me sẽn deng taoore paama bãmba rad fo me sã n bãng rẽnda fo pa sãamd sũur kɔ, tɩ pa foog sẽn yembre n deng teere wã zug tɩ b yags ye, pa foog sẽn yembre la b tʋmsem bala tɩ b na n sɩng yagsg kɔ. Ay sẽn deng b foog taoore ad bãmba me b namsb lame la b yagsba la b pa kõsɩde hata tɩ nabiyaam dãmb sãn dat tɩ b kʋba fo wã yaa bɩ nabiyaam dãmb sãn da yaa b kʋb lame wã. Donc bãmb dãmbã fo na n yeelame tɩ wãna yagsgã pa seko tɩ b kell n kʋba. Naam, dal kɩf-n-dãmb n zĩndi tɩ bãmba me n ɩ wotone kɔ. Naam, lal wama balagu mi'shara ma ataynahum mak kɩf-n-dãmb menga, yaani sã n na n ges pii pʋgẽ pʋɩɩrã yembr menga Wẽnnaam sẽn neem n kõ zãma sẽn deng taoore b tõog wɛɛngẽ, b pãng wɛɛngẽ a wala bõe yĩnga Firaun dãmba, a Namrud dãmba, Samud dãmba, Aad rãmba, bãmba fãa gilli Wẽnnaam kõb la pãnga la Wẽnnaam kõb sã ne wala tõogo sẽn yaa dũni neemã kobg toor-toore la mak rãmb meng kʋdem pa ta Wẽnnaam sẽn dɩk n kõ bãmba piiga pʋɩɩrã yembre mak rãmb kʋdem pa tara meng kɔ la maana wãna la ne rẽnda fãa gilli b sẽn kɩɩs yã Wẽnnaamã, Wẽnnaam halk b lame. Donc yãmb pãng pa taba, y zabr minim pa taba, yaani sãn na n ges Aad rãmb la Samud dãmba yɩ nebã sẽn sɩd yɩ nin-tulmã fo bã yaa bɩ bãmba fãa gillã la ne rẽnda fãa gilli b sẽn kɩɩsa Wẽnnaam halk b lame kɔ. Yãmb mak rãmb menga piigã pʋgẽ yembr menga yãmb kʋdem pa ta, yãmb pa paame bãmba sẽn ta bũmb ninga sẽn yaa neemã la pãng la bũmba fãa gilli. Aa, la Wẽnnaam dat n wilga mak rãmb yaa sã n zikame tɩ bãmba rãmb pʋd n dag n da tara yel-kãensã fãa gilli wala bɔ a Firaun yaa Firaun Wẽnnaam kõ la naam yẽ me wakat n kɔ t'a Firaun maanda zamaan n yõgd bãmba rãmb n maan yemse la a kʋʋda sẽn dat rãmba n vʋʋgda sẽn date la kʋʋda sẽn dat kɔ hatta t'a naamã meng pãngã sẽn wa n tʋg n ta ning ninga t'a yet ana rabbukum al a'la, t'a wa tʋg yetɩ yaa soaba yẽ pa tar to dɛ tɩ ne ning sẽn wa n saag n tũ a Nabila Musa a bɩ a bãng n sabal tɩ yẽ na n tʋma pãng tʋʋma yẽ soab ka beene kɔ pa wotone bɩ hata n wa tʋg n zẽka meng yetɩ alaysa li mulku Misra, yɛlla pa yẽ so Misra tɩ n laaga sɩda wa hadihi l anharu tajri min tahti tɩ mog-kãensã koomã fãa gil so tɩ yẽ tẽngr kɔ bɩ y bãng n sa Firaun wa n tʋg n gom n meng t'a zẽk n meng wa tʋg n ta neng ninga t'a wa tʋg n faag Nabila Musa am hadha alladhi huwa mahin tɩ yẽnda ne a bõndo yẽ Firaun ne a Nabila Musa yaa ãn ziir n yɩɩde, ãn zɩslm n yɩɩde, ãn pãng n yɩɩde, ãn sõmblem n yɩɩde bɩ nin-kãngã sẽn yaa nin-yaalga reta Nabila Musa la a sẽn teesda wala yakadu yubin a goam me pʋd n pa fasemde ne wala me bilim ning kɔ woto na Firaun n gom yã wã fãa gilla la ne rẽnda fãa gilla Firaun bɩ a Wẽnnaam halkra sẽn wa n wa yaa koom n dɩ yẽnda bal wa tɩ b yaag yẽnda tɩ rũndã beoogame tɩ yẽ yaa waaso tɩ neb kẽnd n yɛtẽ pa woto bee. Donc yã wã fãa gilla yaa bõe tɩ Wẽnnaam dat n wilg yaa yãmb mak rãmba ada Wẽnnaam sẽn dɩk pãng ning n kõ a Firauna menga yãmb pʋd n pa ta sã ne wala bĩnga baa tɩ tõnd sãn na n ges tɩ yaa atoma tɩ b sẽn na n pʋg n pʋɩ zĩisã tãab menga yãmb pa tara ye la a Firaun maana wãna. Kadalika yadan a Namrud dãmba yaa neb Wẽnnaam sẽn kõ tõog tɩ b ra me tugdu taas rãmba pa wotone bɩ t'a Namrud me ra maan wãna. Namrud me sẽn da yeel n be n kʋʋda sẽn dat la a vʋʋgda sẽn dat la a yetɩ bĩnga hata tɩ yẽ me tʋg yet ana uhi wa umit. Namrud yeela Nabila Ibrahim woto sã n zikame tɩ fo yeelame tɩ soab n be yaa pa woto bɩ yẽ me yaa soab bal kɔ. Donc t'a Namrud na n wilg mosã tɩ yẽ me sẽn tõe n kʋ la a sẽn tõe n vʋʋg ne yẽ me sẽn yaa soaba bal. Bo neb a yiib n yak b na n kʋ la a kell yembra tɩ me sẽn kʋʋl la a vʋʋgdẽ la woto fo bã yaa bɩ rall wilgdame tɩ yã wã fãa wilgdame t'a nam roog zugã pa tʋm kɔ fo bã yaa bɩ. Donc la nabila Ibrahim yeelame bala ay fo sẽn tõe la wotone Wẽnnaam n kɩt tɩ wĩntoogã puk haɛde wala ba saa yaang kɩta maan wãna a kɩta yi haɛ ne wala wĩntoog sẽn lot n tɩ d ges wa a فبهت الذي كفر a nam roog diiribã zĩ-kãngã wã na n maana wãna wãna a donc yaa toogo la ne rẽnda fãa gillã bãmba rãmbã zĩndame n maan b zamaan la pa paoog b kɔ. Wẽnnaam wa n maan wãna Wẽnnaam wa halk b lame wala sãnda sẽn togs tɩ yaa rũ-vẽeme bala n tũ tʋbrã n kẽ n tʋg n be beene n namsda nam rood kɔ la b wa n tʋg n yeela gomde allahu taala alam tɩ b wa n belga lame tɩ sã n yaa woto b wa tɩ b yãk zugã la b sã n zugã to kɔ fo yaa bɩ. Donc yã wã fãa wilgdame tɩ yaa ne zug n pa tʋmd kɔ fo bã yaa lal bãmba fãa gill zĩndame tɩ yaa Wẽnnaam n tʋms nabiyaam dãmb tɩ kẽng haɛ ne wala bãmba nengẽ la b kɩɩsa n bal kɔ Aad rãmba, Samuud rãmba. Samuud rãmba Wẽnnaam kõ b la tõog tɩ bãmb sãn ta n pig wala tãng wotone tẽeme n kell n kɩɩb tãngã n maan b ro-gãase maan ẽ sãmbr salo la yẽg rãmba la bũmba fãa gilli pulwaad dãmba fãa gilli yaa Wẽnnaam n kõ b tõogã kɔ tɩ b maga tɩ bãmb sẽn maan wotone wã Wẽnnaam halkra sã n wa b tẽ n kẽe beene n tɩlge ay mik yã wã fãa gilla pa ra nas bãmb ye. فكذبوا رسلي bãmba fãa gill tẽma sẽn deng fo wa nabi Mohamad alayhi salatu salam taoore b yagsa bãmb Wẽnnaam tẽn tʋʋm dãmbã. فكيف كان نكير b kɩɩsga baasga yɩ wãn wãna b tõdgra baasg yɩ wãn wãna a yɩ halkr wa ne wala Wẽnnaam sẽn leem n lembe zãma woo zãma fãa gilli ne wala yõkre la sɩbgre yãmb me sẽn tʋm to-to la Wẽnnaam maan wãna la Wẽnnaam sɩbgd yãmba naam. قل ay Mohamad alayhi salatu salam yeel mak kɩf dãmba إنما أعظكم بواحدة ay mam maanda wãna m sagenda yãmb ne bok n menga la yol-yole sagenda yãmba ne bok n menga la yol-yole la mam sẽn leb n sagn yãmbã m sagenda yãmb ne sɩf yɛnga ma bõn-yɛnga la zog-yɛnga la m leb n bugsd yãmba yella baasgo yãmb be alhaal ninga. إنما أعظكم بواحدة m togenda yãmb la m teesd yãmba la m sagn yãmb la m conseil yãmba ne yol-yole ne moẽnga yella yen tã أن تقوموا لله yãmb na n nadga pãnga nadg pãng ning sẽn yaa pʋ-peelem tɩ d fãa gill yik n maan wãna n gẽes sɩda أن تقوموا لله tɩ yãmb na n yiki ne pʋ-peelem la sɩd raab yĩnga n bao sɩda kɔ fo bã yaa bɩ bala rata tɩ tẽn tʋʋm dãmbã sẽn watã b sã n ta bool yãmb n na n kẽng haɛ ne wala Wẽnnaam dĩinã pʋga yãmb me sẽn tar yamã bɩ n yik n lagme ne sɩda gẽesgo yik n lagme ne sɩda baoogo la b ra wã ne gom bala tɩ b kell n pãba n kiis bale ãã bala y rata tɩ bõ tẽn tʋʋm dãmbã ye wa n taasa yãmb wã la yãmb sẽn tar yamã yaa bɩ yãmb me zĩnd bal n tags n gese neda yɛla kɔ neda manesmã neda sẽn wa ne goam ninsã yãmb me tags wotoon bal kɔ la y ra yaa zĩig pʋgẽ bala n zoe n tar kɩɩsg bal kɔ ya rẽ yĩng tɩ minga إنما أعظكم بواحدة ay mam maanda wãna m conseil yãmb n sagn yãmba rẽ me ne bʋk n menga tãsg pa na n zĩndi paoogr pa na n zĩndi tʋʋsg pa na n zĩndi ne bog-boge tɩ yik ne nadg pãnga n na n bao sɩda n na n gẽes sɩda tɩ b sã n dɩk nia sõng n na n gẽes sɩda Wẽnd sakra loogr pʋgẽ Wẽnnaam na n maan la segl sõng kɔa kɩɩsg pa na n zĩnd kɔa fo ma yaa be bõ la fo sã n yik mosã wa yaa n pa bao sɩda mo sã n zoe n yik n yagse saasa kãnga wilgdame fo na n wẽga f menga même chose yɛɛsa n na n neeme tɩ anabi Mohamad alayhi salatu salam kaalem loogr poore tɩ yaa sahab sẽn yik mosã tɩ bãmb me na n taas yã Wẽnnaam dĩinã tɩ bãmb me rɩk bũmb ning yã Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu salam sẽn bas ne bũmb ningã yaa alqur'ana na n vẽneg n wilg nebã sẽn dat b sɩda sẽn bãng sɩda b gãda sɩda. Sẽn leb n pa rat n me basam kɔ pa wotoone be na n tʋg n tãag dũni yikre la wakat fãa yĩnne. M tẽedame tɩ ãdem-biig sã n na yik n maan recherche n na n ges sɩda Wẽnd sakrã loogr poorẽ, a na n paama sɩda zik la sãmb pa be n wa n tʋg n yaa dũni wã wen-vɩɩsã fãa gilli. C'est tout menga rũndã rũndã yaa Wẽnnaam sã n wa ne yolsg n kẽes zamaana mikame tɩ alqur'ana b sẽn lagm n traduɛ, b sẽn kẽng ne wala buud rãmb goam waoogame kɔ fo ma bɩ sã n pa zikame tɩ yaa buud goam sẽn pa gʋlsde, buud goam sẽn gʋlsd fãa gillã wilgdame tɩ b zoe n traduɛ lame kɔ, t'a yaa gilem o, t'a yaa français o, t'a yaa italien o, t'a yaa allemand o, t'a yaa espagnol o, t'a yaa urdu o, t'a yaa portugais o, t'a yaa bõe hausa o, t'a yaa bõe sẽn wa n tʋg yaa lang ning fãa gilli, b traduɛ lame tɩ yãmb tõe n fasem kɔ, yãmb tõe n fasme ral parem pa be kɔ. Fo sã n dɩk fo sã ned sẽn mi kareng la gʋlsg bala, fo sã n karem na n fasem n kɔ sik la sãmb pa be beene koe. Yaa yẽnda me la traduida n sãegd zamaana n na n tʋg n paas wala gaf rãmba sẽn tõe n kõ vẽenem ne wala Wẽnnaam dĩinã wala Riyad Salihin. Mikame tɩ traduɛ lame n kẽng buud ka tɛgse, mikame no sã tɩ wala bõe sẽn kɛɛrde wala sifat solat pʋʋsga sɩfã, traduɛ lame n kẽng ne wala bõe buud ka tɛgse tɩ yã fãa yaa sẽn na n sõng dũni rãmba kʋm yaa bɩ bale pĩndã mosã wã a ne rũndã rũndã wã pa yembr kɔ bale zamaana sẽn maan bõe développe n kẽng taoorã kɔ tɩ yãmb sã yaa neb sẽn baood sɩda yãmb pa tɩ wala wakat ninga neb n be b yaa kɩf n dãmba la Wẽnnaam sã n wa rat b kãnegrã b tõe n dɩka yʋʋm haa n maan recherche n gẽesd sɩda tɩ b sẽn wa n tʋg yã sɩda zĩig ning bala Wẽnd sakrã loogr poorẽ bal la bãmb sẽn maan wãna la bãmb sẽn tar sã ne wala sɩda gãdb bal kɔ sik la sãmb sẽn pa be beene rall ne wʋsg n be tɩ bãmb sẽn kẽ yaa Wẽnnaam dĩinã yaa bõe yaa b sẽn gẽes n tʋg n yã gaf rãmb n kareme tɩ bãmb menga wa sɩd convaincre miimba tɩ tɩ yã wa sɩd kɔ nina yaa bõe nina menga yaa miracle yembre tagms bal kɔ b sẽn gom tagms ninga n na n sɩng sã ne wala yʋʋm 394 Nabi Mohamad alayhi salam immigration wã na n sɩng wakat kãng n na n tʋg n tã tarika n na n kõn paar n gese n sɩd yaa bũmb n maan wãna sẽn zems ne wala yẽnda sẽn yã wã kɔ t'a na n kẽ Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ ne a sabab kãensa rall bãmb dãmbã sã n tabend wotoone miime tɩ bãmb dãmbã sɩd tabendame ne sɩd kɔ naam rall sã n gẽes sɩda y na n yãa sɩda kɔ sãn pa wala ning sẽn wa n zoanga menga n pa rat sɩda neb me n be tɩ wakat la wakat fãa yĩl b sã n togs sɩda mumdame bale bãmb getame tɩ bãmb sã n na n kelge a na wa yɩ sabab tɩ bãmb kẽ Wẽnnaam dĩinã pʋga tɩ pʋd n pa rat n maan wãna pʋd n pa rat n kelg kɔ yãmba yaa bɩ naam an taqumu lillahi tɩ yãmb na n nadg pãnga ne sɩda gẽesgo Wẽnd yĩng koe pʋ-peelem yĩnga masna wa furada la yikrã zĩ-kãngã wã pa yetɩ yãmb na n yik n yaas yĩngre aa bala y rat yeele yãmb na n maan wãna y na n paa tagsg pʋgẽ yetɩ an taqumu lillahi wã ay tɩ yãmb fãa nika fãa gil na n maan wãna fo me na n yik n tagsame asa sãn pa rẽ pa yetɩ ya wala bõe yikr meng tõnd fãa gil n mi tɩ y na yikã aa pa yẽnda la tʋlsmã ye yaa yãmb na n tagse n gese asa yãmb na n tags n gese tɩ yãmb me sã n yaa neb sẽn baood sɩd kɔ la wala yãmb me sẽn wʋmde la y sẽn kelgda kɔ naam la l wilgdame tɩ yaa alqur'ana menga la sẽn baoode tɩ kɩf n dãmbã b tags n ge Nabi Mohamad alayhi yella wotoone wã yiib yiibu yãmb sã n na n maan wãna neb a yiib sã n na n zĩnd n tagse yẽ me b paamda weere yãng me sãn na n kell n bas nebã la n maneg n na n zĩnd n tagse m tẽedame tɩ wakat kãngã tagsã na n tõog n paama pãnga tɩ parce que yãmb sã yaa wʋsgo donc wilgdame tɩ wakat ninga liibg tõe n wa zĩnda be yaa rẽ n kɩt Wẽnnaam wa tog tɩ masna wa furada yaa yiibo yaa yembr yembro tɩ nika fãa na n zĩnd n tagsã zĩige wakat ninga ned sẽn na n yet aya tɩ nika fãa sã n lebg n tʋg n taa zakẽ fo me zĩnd n réfléchir kɔa zĩnd n tags n gese asa yel-kãngã zugã yaa wotone mikdame mosã tɩ bõe baa tɩ yãmb sãn na n gese nina tõe me n zĩ a yembre n zĩnd n tags wala ide rãmba n yaool n yik n kẽng rel zĩig n tog n na n sit n togse a mam n yãab la wotone pa woto bɩ bale fo sãn dat n taga tɩ tagsga wom biisi a rat fo menga nebã bas fo tranquille tɩ fo zĩnd yaa wa ned sẽn zĩnd n maan révision ned sẽn zĩnd n maan muraaja. N karemdẽ kɔa n dat n paam n viis yɛl sẽn na n yãgse t'a sã na n tʋg n gome bɩ goamã yaa sõma. Sã n pa rẽ, bõn sãn na n zĩnd wotone tɩ bʋrgã maande, bõn na n namsa lame kɔ. Kazalika ayda ned me sẽn baood sɩda, fo sã n tʋlg n maneg n tʋg n zĩnd mosã n na n tags n gese tɩ yaa woto la alqur'ana sẽn baood ne kɩf-n-dãmbã koe. Naam, summa tatafakkaru ne poorẽ tɩ y maan wãna tɩ y tagse, yãmb na n tags n gesame ma bi sahibikum yã wã yaa bõe, yaa teesg la b sẽn teesa ad yãmb tũudngã koe. Yẽla la Allah nabi Mohamad alayhi salatu wasalam la alqur'ana bẽ la laarb rãmb yetɩ ka yaa bõe lil ima, yaa sẽn teesde, yaa sẽn teesd n wilgde ne wala nabi Mohamad alayhi salatu wasalam alhaala, parce que d me tɩ nabi Mohamad alayhi salam alhaala pa solg kɩf-n-dãmb kɔ, yaa bɛɛl la vẽense bũing la yetɩ minga maa bi sahibikum ad yãmb tũudgã Mohamad alayhi salatu wasalam ba yaa nabiyaam sẽn zĩnd yãmb sʋka, a leb wuba yãmb sʋka tɩ y me a bal kɔ, y me a buudu, y me a saamba, y me a ma, y leb n me a sẽn zĩnd neb nins nengẽ n wuba kɔ, tɩ sik la sãm fa be beene kɔ. Yãmb me a zogdo, y mi a sɩfa, y leb n me a sẽn yaa basem yãmb soaba kɔ. Et ma bi sahibikum min jinna ad yãmb tũudngã gãeem pa tara dɛ baa tɩ yãmb wa n wãdg gãeem sẽn dogelga n yetɩ yaa bõe huwa majnun, huwa sha'ir, huwa kahin, pa woto la b sẽn dogelgã bɩ a yaa yɩɩn-yɩɩnda, a yaa gãenga, a yaa bag-bogda, pa woto bɩ la Wẽnnaam yet ma bi sahibikum min jinna yãmb tũudngã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a pa yɩ n yaa gãeng dɛ ne wala sẽn dɩkd bũmb ning n taasd yãmba kɔ baa tɩ yãmb wa n dodame kɔ. Fo ba yaa be n dagda yeela yãmb kɔ mos-mosã bõe la bãmb sẽn dota ne gãeemsã yaa sẽn na yɩl tɩ kɩfr woo kɩfr fãa gill sẽn wa n wʋm yã wãnde ay ãn n baood gãeem goam n na n kelg donc sã wa goam mosã wã neb na n lak n bas lame bala b reng n kõ kiba t'a yaa gãeemã. Fo ba yaa be la la yaa wotone donc tɩ bãmb dat mosã wã n doda ne gãeemse n na yetɩ b ra kelga kɔ. Naam, la mak rãmb menga wotone wã yam rãmb menga nin tɩ nabi Mohamad alayhi salam pa ned sẽn yaa gãeng kɔ, la yaa neb sẽn yaa gom sãamba tɩ b rat n sãam goamã yĩnga la b sẽn yet wotone wã kɔ. In huwa ay nabi Mohamad alayhi salatu wasalam pa yɩ bala illa nazirun rẽndame tɩ yaa ned sẽn yaa bugsda lakum ne yãmb mak kɩf-n-dãmba bayna yaday yãmb neng taoore sẽn kʋɩ wa saag n watẽ wã alkiyaoomã daara wã adabin shadid yaa ned sẽn bugsd yãmba ne wala bũmb sẽn kʋɩ wa saag n deg yãmb neng taoor n wat ne yẽla alkiyaoomã daare sẽn yaa nang sẽn yaa nan tako, sẽn yaa nang sẽn yaa nan zabdga ad yaa yẽnda la sẽn bugsd yãmba koe tɩ y sã n pa tũ Wẽnnaam wa tʋg n yɛk Wẽnnaam ne alhaal kãngã ad yaa bugum n na n paam yã pa wotone bɩ. Naam, la nabi Mohamad alayhi salatu wasalam reng n kõtb la kibare ad n mii mosã wã yaa bõe la wakat fãa gilli Wẽnnaam sẽn kõt kɩf-n-dãmbã kibare wotone yaa tɩ b ra wa paam padeng alkiyaoom daare an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir yaa yãmb da wa paam padenga alkiyaoom daare tɩ Wẽnnaam meng pʋrẽ pa tʋms bugsda sẽn yaa wala nabiyaamã tɩ wa tõnd nengẽ we sãn ree n wa n sɩbg tõnd pa wotone bɩ rẽn kɩt laarb rãmb tara b yel-bũnd n yetɩ yaa la uzra liman unzir padeng pa leb n be ne wala ne ning b sẽn deng n bugsa kɔ bala fo maana bũmbu tɩ bugs fo yet a maan gũusgu tɩ fo kɩɩs bala ket n tar tʋʋm bal kɔ ra la b sã wã na n yõk foog n sɩbge padeng pa leb n be beene wã b pa na n kõ fo padeng wã bala f miime pa wotone bɩ baa tɩ yaa dũni vɩɩmã meng tõnd ne taabã menga tõnd menga rengdame n sĩyãl taaba nan pa Wẽnnaam sẽn na n tõndo n yetɩ tɩ n tõa tɩ d sãn pa tõa na n sɩbgdame nan pa yẽna nan koe tõnd ne taabã meng la loa rãmba yaa wotone kɔ. Yãmb sã n na n ges wala bõe yãmb tɩ n taa wala zĩig ning tɩ b gʋlsɛ tɩ c'est interdit kaan n gɩdgame tɩ f ra maan wotone fo sã n kɩɩs n maan moasã yaa bõe n na n paam fo wala la lewa rãmb pʋgẽ la lewa pʋgẽ la lewa rãmb n be be tɩ b ned sã n tʋm woto b maanda la woto sã n pa zika n foom wa n pa mi la lewa rãmbã wa tog n tʋme ãmb maa yẽ b sẽn sit la lewa rãmb tɩ be sã ne wala gʋlsmã pʋga maa karasã pʋgẽ wã yaa sẽn na yẽ tɩ nika fãa gill sẽn yaa Burkina bɛɛnga b fo sẽn wa n tog n be zamaan ning fãa gilli. Bãmba me sẽn gãneg gãneg ninga tɩ fo sã n tʋg n gãng yẽnda bɩ b yõk foog n sɩbge, parce que fo maana fo veo la lal wa pa wotone bɩ bala b reng n kõ fo ki bal pa wotone. Naam, ral zaman dãmba, zaman dãmb yaa wotone, bari sã n na n dɩk bilgre a waoogame kɔ pa wotone, sã n na n dɩk bilgre waoogame wala kaadb sã yetɩ aya kaad n gɩdgame tɩ ned ra wa tʋg n baood beene, kaad n gɩdgame tɩ ned ra wa tʋg n maan kɛɛng be tɩ fo yã n gʋlsa sãn pa zikame tɩ fo pa fasemda wala bõe nasaar n kɔ tɩ fo tʋg n taa n maneg yãas bal n baoole, fo sẽn baool tɩ f na n looge tɩ be tɩ yãnes ka tɩ wa kaane tɩ fo pa ne sẽn gʋlsa la tɩ bõe tɩ fo karem n gese tɩ fa ne tɩ interdit kɔ pa wotone tɩ be tɩ haya tɩ wa loog n yõk nangr naoor koabga bɩ yaa naoor tusr kɔ tɩ b maan sugri tɩ be aye maan sugr pa be b reng yeela fo tɩ gɩdgame pa wotone. Bon, donc b reng n maan n sĩan la fo mem so yɛɛsa stop yaa stop wa gel ning sẽn mi yã sã n kõt hãene wala miuugu la a kõt hãene wala kẽeg-kẽego. Bon, wilgdame mosã wã kẽegã sã wa be beene sor beebe f tõe n looge sã n wa leb n yaa miuugu maan gũusgu la kẽngdɛ tɩ sã n kẽnge yaa yɛl yiibu yaa wala ned sẽn tẽ fão fo tɩ f ki maa f sẽn gãnge b na n yõk f lame tɩ f yaoe tɩ fa kɩɩsɔ wakat ning fo n kɩɩsa yɛl yiibã n na n paam foogo ya yĩmã fo kɩɩsb la tɩ mobil kell n dɩk fo vãs fo kɩɩsga la woto b me soa fo kɩɩs n looge tɩ peeb foogo yãnse tɩ fo maan tɩ naab rãmbã maane sugr tɩ maan sugr bõnda pa ruus la tɩ b maan sugr tɩ m pa na n leb n yelme. Bõn yã wã fãa yɩlame yaa tõnd ne taabã bõenga b reng n bugsa foogo ãhã reng n bugsa b yet bas rẽnda wã b ninga barrière yet haya tek beene ra gãng barrière la sẽn gãng wa mosã wã yaa vẽem miisg n na n dɩk fo tɩ fa tʋdg bala tɩ fo wat tɩ b peeb foogo, fo wat tɩ b lebg n peeb, fo wat tɩ b lebg n peeb, fo taa n gãngba tɩ b yes pĩm n deglge. Donc mosã wã wilgdame tɩ bũnga b reng n maan wãna b reng n bugsa fo la fo n tõdge rall sã n yaa wotone mosã wã yẽ yaa dũni vɩɩmã la wotone rall Wẽnnaam nengẽ wã tɩ n tʋʋm dãmbã waame n na n kõ tõnd kibar bãng sã yetɩ Wẽnnaam togsa tõnd tɩ d wa taas yãmba tɩ sã n tũ yaa Wẽnnaam y na n paama tɩlgre, y sã n yem yaa Wẽnnaam y na n paama tɩlgre, sã n yik ne Wẽnnaam sagsã y na n paama tɩlgre, y sã n bul Wẽnnaam stop rãmbã y na n paama sɩbgre tɩ n tʋʋm dãmbã wa n taasa wotone tɩ yã bet koɛɛg pa beene wã tɩ n tʋʋm dãmbã sẽn togsã yẽ tõnd yeelame tɩ pa sɩd ye tɩ f dãmba bãmb gomda woto tõnd neem tɩ pa sɩda yaa ned me sẽn fabrik n wa ne wotone zaam yam yam n ka nanda tɩ tõnd bãng foogo tɩ fo yik n yetɩ Wẽnnaam gɩdga wotone fo yii ne yã wãnda yɛɛne koma yaa bɩ bõ yaa rẽ ming kɩ tɩ yaa zu-reegsã kɔ tɩ b kɩɩs wã b sẽn sɩd tʋg n ta alkiyam daar yaa bõe wã yaa namsg wã yaa bugum wã fo bã yaa bɩ rall yaa wotone mosã wã la nabi Mohamad alayhi salatu wasalam yet hãene wala mak kɩf n dãmba tɩ Ibnu Abbas Wẽnnaam yɛl bɩ a yĩnga a yeelame tɩ bõe a nabi Mohamad alayhi salatu wasalam sẽn dag n dʋ hãene wala safa tãngã kɔ raar yembr la a rʋ safa tãngã woto na n maan wãna n na n moon n bool mosã tɩ Kʋrɛs rãmb fãa yĩn na n tigme koma yaa bɩ na wã soaka tɩ yaa bõe n tar nabi Mohamad alayhi salatu wasalam woto la a yet haya na n kõ la kibar wotone la a yetɩ yaa yãmba mak kɩf n dãmba yãmb la sẽn mi maam m sã n kõ yãmb kibare n yet tɩ haya bɩ b n wata la b na wa piga yãmb yibeoogo y na n kõ maam sɩd bɩ la bet n ye tõnd na n kõ foo sɩda la yet a y sã n sak n na n kõ maam sɩda fa inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid ral mam bugsda yãmba ne nang ning sẽn kʋɩ wa saag n deg yãmb neng taoor sẽn yaa alkiyaoomã daar n wat wã bugsda yãmb ne nan-kãnga wotone la a yeel kɔ la Abu Lahab sẽn yaa zube neda yeel yaa woto yĩng bal la fa tigim tõnd mak rãmb nin-gĩinã a fo yaa bi-bɛɛdɛ fo mi tõnd mak kɩf n dãmb la gom-kãngã bal la fo na n tigim tõnd bala n moon n boolba tɩ tõnd wa tigim tɩ f na n yeel tõnd gom-kãngã mosã wã zĩ-kãng mosã wã la a sẽn na n yã gom-beed n na n lasg nabi Mohamad alayhi salatu wasalam. Tɩ Wẽnnaam na maana tɩ Wẽnnaam kell n na n kãaba tɩ kãabã kãnga la pʋlem-wẽng kãngã kell ya bõe yaa bũmb sẽn na n duuma Abu Lahab zugu n tog n tãag barg fʋʋsgo la rẽ wã yaa zu-beed tɛk n kõ fo bãa bɩ. Donc rẽ n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam kell n sig sʋʋr tõre sẽn yaa sʋratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tab. Fo bãa bɩ Abu Lahab nusa yiibã halkẽ wilgdame tɩ yaa a menga halk n kõ fo bãa bɩ. Donc a sãn tʋm fãa gill pa nafe a arzɛk wo a kõm wo pa na n nafa alkiyom daare dal yaa wotoon mosã la Wẽnnaam kell n maan wãna, Wẽnnaam kell n sig ayare n na n maan wãna na n sig hayre wala Abu Lahab zugu ne wala yẽnda sẽn yiis goam kãngã tɛka bal kõ anabi Mohamad alayhi salatu salam a pa tʋʋsa a pa paooga a pa zãnga yaa sẽn boal b bal tɩ boa loog n yem yẽ Wẽnnaamã t'a na n yiis gom yooga bal woto tɛk bal la sẽn yɩ sababo t'a Abu Lahab dũni la a laasr kell n na n sãam kõ rẽ n kɩt ãdem-bi woo ãdem-biig fãa gilli fo me modg n gẽes sɩda tɩ wa tẽeme tõdg sã ne wala sɩd gẽesgo tɩ bũn-yɛm sẽn yaa kɩdgd wa yɩ sababo tɩ fa dũni ne laasr fãa gill kell n sãam bal kõ. Naam, la l'imam Ahmad yeel yã n deeg yĩ sã ne wala Abdullah ibn Buraida, Abdullah ibn Buraida me reeg yɩ a saam nengẽ Wẽnnaam yɛl bɩ a yĩnga la a yetɩ raara yembre la nabi Mohamad alayhi salam yi bãmb neng n na n moon n bool naoora tãabo n yɛɛlba sokmã kɩf n dãmba yɛlla yãmb miime mam bilgd ne yãmb bilgd yaa wãn wãna la bet haya Wẽnd la a tɩ-tʋʋmã n mi wãnde la yetɩ ad mam bilgd ne yãmb bilgd mosã wã yaa wala bõe ne wala zãma sẽn yaa sed wala bɛɛb na wã maan wãna wab neng n kɔ tɩ b tʋms sã ne wala bõe tɩ b tʋms wala neda tɩ b na n yã sã ne wala bõe bɛɛbã kɔ tɩ bãmb sẽn wa n tʋg n be alhaal kãngã tɩ b sẽn wa n sẽn ya bɛɛbã wotone wã kell n maan wãna wa taa n kell n na n bugs wotone wã tɩ b yaa yesd mosã tɩ bɛɛbã na wã paambã tao t'a na n pa bugsba mosã wã tɩ fo me n kell n sulg ne fũung botoone. Donc la b yetɩ bũnga la b yetɩ nabiyaamã alayhi salam sẽn kell n gom ne wotone wã mosã wã la a kell n yetɩ haya yaa yãmba neba bãng n sa yetã m waa ne yãmb neng sẽn yaa bugsgo m waa ne bũnga nabi Mohamad alayhi salatu salam waa yãmb nengẽ n yaa bugsd kɔa na wãra tãabo la a sẽn yɩɩd wotone kɔ. Bon, yã wã fãa yaa sẽn wilgde tɩ mak rãmb sõmba me kõ sɩda ne nabi Mohamad alayhi salatu salam. Qul ay Mohamad alayhi salatu salam yeel mak kɩf n dãmb yaa ma sa'altukum min ajrin ad mam sẽn taasd yãmba mam sẽn boond yãmb n kẽngd sã ne wala Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wã loɛɛgã pʋgẽ wã yaa Wẽnnaam tũudmã pʋgẽ wã pa keool la mam baood ye pa yaood la mam baood kɔ ma sa'altukum min ajrin bala yaa Wẽnnaam meng n waoog yẽnda n suk t'a yaa nabiyaamã tõm wa taas yãmba yaa wotone n bal kɔ sãn pa rẽ n pa boond yãmb n baood keoor kɔ fo me yaa bɩ bale sã n dag n da zikr lame tɩ nabi Mohamad alayhi salatu salam rag n da maand b la waaz wala a reegd keoore b na paam padeng yet a sã n woto tõnd pa na n tõog ye bale m datame waaz wa n kelge la yaoobã sẽn be beene wã pa nebã fãa gill n tar ligde b na wa paama padeng wã la a yet ã ma sa'altukum min ajrin n pa baood keoore fo bã yaa bɩ pa yaood la n baood tɩ yaooba yaoom kɔ n pa roglg yaood sẽn yaa bõe arzɛg bɛda yaa yãmb yẽ wa sak bala la y wa kelg bal kɔ ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum ay mam sẽn maan yãmb waaz wa yaa mam sẽn tẽegd yãmbã n pa baood keoore tɩ yaa bũmb sẽn doglg yãmba t'a yaa wa zɩɩb ne yãmb kɔ wotone la nabi Mohamad alayhi salatu salam n yɛɛl b kɔ fo bã yaa bɩ. Bon, même chose yɛɛsa tõnd sãn na n ges wala rũndã rũndã zamaanã meng yaa ya sɩd yẽ tɩ wala b sẽn yet moẽ n maan dɩk nabiyaam dãmbã faadra al ulamau warasatul anbiya moẽ n maan dɩk nabiyaam dãmbã faad tɩ parce que nabi Mohamad alayhi salatu salam yẽ wa n kõog nabiyaam dãmbã rig noore tɩ yẽ la nabiyaam baasdga tɩ lebga bõe lebga moẽ n maan dɩk nabiyaam dãmbã faado wala taasga wɛɛngẽ kõ bãngr wɛɛngẽ la sẽn na n taasa. Tɩ bãmb me taasd nebã, yaa Wẽnnaam n yeele, yaa Nabi Mohamad alayhi salatu salam n yeele, pa wotone bɩ? Naam, la baa tɩ tõnd b moẽmba me sẽn taasda, tɩ bãmba me tara b na kẽndr n taasde. Bala vɩɩmã meng sẽn dɛg wotone wã, rẽndame tɩ ãdem-biisã meng saka. Bala tõnd sã n pa saka, tõnd na n bee nang pʋgẽ. Gese wala Nabi Mohamad alayhi salatu salam sẽn wa n na n sɩnga daawa wã, tɩ wala Sedna Abubakar dãmba yẽ rãenem n kẽ, a pagã Khadija rãmba yẽ rãenem n kẽ, na wa tog n tãag Sedna Abubakar dãmba, bãmb me sẽn lagem Nabi Mohamad alayhi salatu salam n na n bool nebã kɔ tɩ sẽn na n saka sake. Wala bõe, Sedna Usman dãmba, Abdurahman ibn Auf rãmba, Saad ibn Abi Waqas rãmba, tɩ bãmb fãa gil Sedna Abubakar sẽn boola tɩ b na n sak n kẽ, pa wotone bɩ? Tɩ bãmba mosã yaool n zĩnd tẽngr, wala Sedna Abubakare, Sedna Usman, Abdurahman ibn Auf, Umar ibn Khatab rãmba, la zẽng sẽn pa nenda, tɩ bãmba meng yik mosã n na n tee ne yã Wẽnnaam dĩinã n lagme ne bãmba me sẽn mi n tog n zab ne bɛɛbã n paam ganim arzɛka, tɩ yẽ fãa yaa sẽn dɩk n na n sõng yã Wẽnnaam dĩinã, pa wotone be? Rẽ la b sẽn tiki tɩ Nabi Mohamad alayhi salam yeele a Wẽnnaam me tara neba tɩ bãmb tee ne yã Wẽnnaam dĩinã, tɩ Wẽnnaam dĩinã kẽngdẽ ne Wẽnnaam tõog, parce que Wẽnnaam n gãneg wotone. Rãll yãmb tɛka ya yãmb wa kelg rũnnã me tõnd sãn na n ges yaa pa nebã fãa gill n tee ne Wẽnnaam dĩinã wã, neb me n bee n tee ne Wẽnnaam dĩinã wã. La sã n zik tɩ yaa wotone mosã wã sẽn kɛtba sẽn be ne yãmb me wa kelg kɔa. Wẽnnaam sã n lok tɩ b tõe n teel yaa Wẽnnaam dĩinã tɩ b taase, alhamdulillah. Fo me sã n pa tar tõog me n na n teele, sẽn be ne foo mosã yaa wa kelg n be ne foogo n ɛ fom wa kelg wa. La yãmb na n neeme tɩ haya yaa zu-loees la yaa neb saar mosã wã mikdame tɩ kelgdbã rũndã wã mosã wã wa qalilum ma hum a zãma wã yaa bilf bal kɔ. Waazo rãmbã rũndã wã yẽ wã a waooga Burkina Faso fo sẽn le wen vɩɩsã fãa gilli pida ne moẽmba waazo rãmbã maandame réserve rãmbe misã haya zĩisã taaba fãa gill maandame yʋʋmdã pʋgẽ mosã sãn na n kell n sõd hayrẽ wala waazo rãmb n maande a pita yaoorba pid n puuge, pa wotone bɩ? La kelgdbã mosã wã yaa bugsã yiibu ya yĩmma tɩ sãnda pa wa kelge ya yĩmma me tɩ wa kelgme la pa na n tʋme sãn pa Wẽnnaam wa n tog sõng b rãmba sẽn pa rẽ a bee hãbẽ, a bee Facebook, a bee YouTube pʋga, a bee hãy ne wala bon clé USB rãmba la zẽng n pa ne rẽnda wã tɩ ne ka fãa gill baa nona kogn yẽnda n gãe yikd ne rẽnda, sokda noor ne rẽnda, zɩɩbda noor ne rẽnda, yã wã fãa gill yaa bũmb wã fo yã bɩ? Rall sã n yaa wotone mosã wã tẽn-tʋʋm-dãmbã wala Nabi Mohamad alayhi salatu salam a yeel mak tɩ f dãmba ay mam pa waood keoor yãmb nengẽ ye, fo yã bɩ? In ajriya illa ala Allah, ad mam sẽn boon yãmb n kẽngd haya ne wala lislaangã zak pʋgẽ wã, mam keoorã n baooda la Wẽnnaam nengẽ, fo yã bɩ? Mam keoorã n baooda la Wẽnnaam nengẽ kɔ. Yaa rẽn kɩ tɩ yãmb sãn na n tog n ges mosã wã waazo maandbã me sẽn maandã baa tɩ sã n na ges wala wakat ninga neb nins me sẽn teen Wẽnnaam dĩinã tɩ yaa na sõng waazo maandbã. Bõn yãmb mengã miime tɩ bũmb n min tẽ n bee tɩ yaa bũmb n pa tõe n yaoe, bũmb n bee n pa tõe n yaoe, yãmb me nang pãnga sẽn wa n tog yɩɩda bõe? Est ce que bii tõe n yaoa a rogdbã yiib la baa tɩ yẽ me sẽn nange bii pa tõe n maan wãna yaoa rogdbã yiib wã? La ne rẽndã fãa gill Wẽnnaam saglg y minga tɩ maan wa bilwalidaini ihsana, pa yel woto bɩ? Ay ahsinu ihsanan bilwalidain, maneg y rogdbã yiibã wã. La fo me yaa fo n nang bal kae fo pa tõe n yaoos rogdbã yiibã ne wala bãmb me yik ne fo man zãabo la bũmba fãa gilla yẽ yaa yembre yiib n soaba. Moẽmbã me sẽn dɩkd n taasd wã baa tɩ wala wakat ninga sõgeneg me mi n be be yã yãmb me maan yãmb me pa n tõog tɛka bãmb sẽn taasda yãmb pa tɩ n maana pa tɩ n yaoa ye. Tãab n soaba bãng n ning me b sẽn dɩk n taasd yãmb koamba wala b sẽn karem karen-dotẽ wã me wã yãmb pa tɩ n yaoa wa. Baa tɩ yãmb degelg sõm maa yaood n yetɩ aya y wʋmda gilla bii fãa yaooda woto yẽ yaa gãnegr bala sẽn na n gãneg tɩ kolg yo bilf bal ka ye sãn re neda me sẽn dɩka tã wã yẽ me tara pag la koamba la laafɩ yel be beene bãag yel be beene wã na yẽl n yʋgsd yẽ me neng balba la sẽn keta fãa gillã tɩ Wẽnnaam n na n yao la ne rẽnda fãa gill me gãneg n ning n ming gãnega menga yaa pʋgẽ digr yõgde pʋgẽ yaa bɩ nebã me wa tʋg n fasem yooko ay tɩ diin kareng na yao pʋgẽ yaa bɩ woto la nebã goamd wã yel ka beene wã diin kareng na yaoa yaa am tẽeda mosã tɩ beoogã sã n vẽege tɩ fa yik n tʋg n yẽ ne raagã sora maa fo n tʋʋm noorã sora sã n pa zaab res pa lebgd koe ya bũi la fõn pa rat n lebga bale fo sã n pa tʋm bala zakẽ wã pa na n dok bãanem wa tɩ ba gom yã wã soab mosã wã na okipa fo biiga wala 7h30 kem fa yopoe sẽn wa n yɛta taame n na n loog pis-tãabã tɩ bãmb zoe n bee beene n na n ges fo biiga la ba kõ vʋʋs n bilf la le lebg n wa zaabre jusqu'à na wa tʋg n tã kem fa a nuun soaba tɩ b yaood n loog wã tɩ yẽ soaba menga yẽ meng woto wã menga a fo ba tɩ n yao yã wã wa ral yaood ning sẽn gãnegã ay fo m maan sugr bal la yao bala tɩ karen-saambã me alkiyaoomã daar me sẽn yaa bũmb kʋɩ wa saag n wat wã yẽ me na tʋg n deega yaooda alkiyaoom daar sẽn keta kɔ la ne rẽndã fãa gill sẽn yaa kɩdgemdã tɩ b pa rat n yao la b lebe beene nina me sãn na n yiisa noorẽ wã pa sõma dɛ yaa Wẽnnaam maand gũud n koe yãmb bã yaa bɩ rall keood dãmbã wɛɛsẽ wã mosã wã la wotoon bal kɔ sãn pa rẽ ad Wẽnnaam diinã rata teelgo Wẽnnaam diinã rata teelg dɛ bala yaa Wẽnnaam diinã sẽn teela la a sẽn tõog n ta yãmba kɔ tɩ yãmb me maan wãna tɩ yaa yãmb me tɛɛla n loog n bas tɩ neba taab me maan wãna neba taab me wa tɩ bãmb me tɛɛla tɩ yaa wotoon bal kɔ fo yaa bɩ la sã n na n gome wakat ninga neba sãnda mosã yaa alhaal bal kɔ la le yaa wotoon mosã tɩ nabi Mohamad alayhi salatu salam yeele in ajriya illa ala Allah ay adi keoorã bee ne Wẽnnaam tɩ yaa Wẽnnaam n na n maan na n dol yẽ tɩ yẽ na n tʋg n dɩka pʋɩɩrã Wẽnnaam nenga alkiyaoom daar kɔ fo bã yaa bɩ naam wa huwa tɩ Wẽnnaam ala kulli shay'in shahid Wẽnnaam yaa kaset naaba ne bũmba fãa gilli fo bã yaa bɩ ral Wẽnnaam n gũusd bũmba fãa gilli Wẽnnaam n seed bũmba fãa gilli ay mam sẽn boond yãmbã Wẽnnaam seedtame yã me sẽn kɩɩsda Wẽnnaam seedtame sẽn sakba Wẽnnaam seedame sẽn tʋmd tɩ zemsda Wẽnnaam yaa kaset naaba naam qul ay Mohamad alayhi salatu salam yɛɛla bɩa inna rabbi ay m soaba Wẽnnaam yaqzifu bilhaqi ad Wẽnnaam n dɩkd sɩda n kõt nabiyaam dãmbã yaqzifu bilhaq Wẽnnaam n lobd sɩda n kõt nabiyaam dãmbã fo bã yaa bɩ ne wala Wẽnnaam sẽn dɩkd bɛɛl la vẽen sẽn yaa dalil dãmba n wilgd nabiyaam dãmba tɩ b rɩkd rẽnd na n taasd nebã bale nabiyaam dãmbã Wẽnnaam kõ b la mirakd dãmb wã a nabi la Musa Wẽnnaam kõ a la rasa t'a sã n dɩk n lobe bɩ lebgd waafo a nabi la Musa a sã n maan wãna a sã n dɩka nugã ninga bãk wã woto yiis la sẽn yaa nuurã wa adkhil yadaka fi gaybik naam aw wadmum yadaka yame aya mosã wa adkhil yadaka fi gaybika takhruj baydaa min ghayri su ay ratet minga aw wadmum yadaka yiiba fãa waam kɔ rɩk f maan wãna rɩk f nugã ning f bag peoogã mosã n yiis na maan wãna na pile tɩ yaa nuurã n yaa miracle yaa yel-soalem na yɩ tɩ bõe yĩnga tõog n paam n kõ sɩd wã parce que ned paam yaa yã ned n tõe n maan yã wãnde pa wotoon n bɩ naam donc yã wãnde la bĩnga inna rabbi yaqzifu bilhaq Wẽnnaam n maan wãna ad Wẽnnaam n dɩkd sɩd n kõt nabiyaam dãmbã wilgdm sã ne bõe dalil sẽn yaa wã bãng n wãak dalil kɔ sik la sãmb sẽn pa be beene naam allamul ghuyub Wẽnnaam sẽn yaa lill n mit naaba Wẽnnaam n mis n solge Wẽnnaam maan wãna Wẽnnaam mis n solg kɔ. Naam, tɩ yã wã yaa sẽn wilgdi ne Wẽnnaam sẽn yaa tõog naaba. Kul, ay Mohamad alayhi salatu wasalam, yɛɛla bɩa jaa alhaqu, sɩd waam n koe. Habib Mohamad alayhi salatu wasalam, yeel kɩf n dãmba, jaa alhaqu, ya bõe l'islam waame, alquran waame, anabi Muhammad alayhi salam waam, jaa alhaq. Bale l'islam a yẽnda la sɩda, qur'an a yẽnda la sɩda, anabi Muhammad alayhi salam yẽnda la sɩda. Ay jaa alhaqu, yeel wotone, wama yubdi'u lbatilu, ay lagm n tar vũun pa na n leb n kelle. Wama yubdi'u lbatil, yel zaal pa na n leb n kelle, lagm n tar vũun pa na n leb n kelle, mak tɩ n laagẽ wã rũndã loogr tɛka pa wotone me. Naam, idan wama yubdi'u lbatilu wama yu'id, ay a pʋdem pa na n leb n kell baa fʋɩ-fʋɩ. Tɩ nabi Mohamad alayhi salatu wasalam sẽn wa n kẽ Maka n pak mak mosã wã, jaa alhaqu, l'islam waame, alquran waame, wama yubdi'u lbatilu wama yu'id, haya kɩf n vũud pa na n leb n kell Maka abadan, a pa na n kelle, a pa na n lebg n wa yẽm pa yã bɩ ne. Wala nabi Mohamad alayhi salatu wasalam b sẽn wa n pak Maka n kẽ haya ne wala mak roogo mikame tɩ yaa bõe, yaa rʋbs bal n maneg n kell n maan wãna n karg n gubga bal kɔ rʋbsã mosã wã tɩ b kell n karga woto rʋbs nins bãmb n dagl tũunda kɔ, tɩ b na n kɩ tɩ b kell n bõn-bagd haya ne wala rʋbs kãens tɩ b tãbã wã kɔ, la b na n yɩlg roogã tɩ pãmbã fãa yɩlame, yaa yel-yaals kɔ, yaa yel-yaalse, yaa rẽn-so mosã wã tɩ ãdem-biiga fo sẽn tũud wala robg ninga sõma n ba tɩ winga yã wã pa soaba pa baool fʋɩ, a pa tɩ n tak nang n paam ãdem-biiga, pa tɩ n tak yõod n kõ ãdem-biiga tɛka bal yaa bõe, yaa bõe-wã bal kɔ tɩ be zaab n bal tɩ fo n paam la bõe, fo n paam laafɩ bal kɔ fo ma yã bɩ yaa rẽn-so tɩ d fãa gil meng tags n gese rĩnga soab sã wã rɩkd n ningd laoobẽ wala me soab sã wã rɩkd n ningd paoosẽ wã n gilgd tɩ yẽnda la fo soaba rẽ me fo n zãada pa yẽ n zãad fo koe. Bõ mikdame tɩ yã wã me a ba be pãn-komsg pʋgẽ, yẽ n dagl la sõmb n zãad fo wã la a gũud fo wã tɩ wa rɩka n nus laoob n me n gilgd ne. Donc wilgdame tɩ ratame tɩ tõnd menga zĩnd n tags koe. Sã n zik tɩ yã wã soab yaa hakɩɩk n menga a ra pa sõm n yɩ wotone ko. Naam, kul, Muhammad alayhi salatu wasalam, yeel kɩf n dãmbã, in dalaltu, yãmb sã n mag tɩ mam bee meneng pʋgẽ, ay Muhammad alayhi salatu wasalam la sã yetɩ a yeel kɩf n dãmbã kɔ, yãmb sã n magda tɩ mam menemame n bas sɩd wɛ, fa innama adillu ala nafsi, mam menenga zũnuub n be ne maam kɔ. Yãmb sã n ning dɩ zug la y tagsdẽ tɩ yã nabi Muhammad alayhi salatu wasalam n kedg n bas sɩd yaa, fa innama adillu ala nafsi, ay mam menem n bas sɩda yaa a zũnuubã bee ne maam, yaga ne maam kɔ, bãng y wotoon n koe. Naam, ay menenga yellã zawa ne maam. Wa in ihtadaitu, a m sã n leb n paam kãnegre, mam sã n leb n be kãnegr pʋgẽ mosã wã, fa bima yuhi ilayya rabbi, ay yaam soaba Wẽnnaam n maan wãna, yaam soaba Wẽnnaam sẽn tʋm sẽn kõ maam yaa alqur'an la hadis rãmba pa wotoore bɩ. Wa in ihtadaitu, ay Wẽnd sã n maan segd sõng n kõ maam tɩ m be sɩd zugu la kãnegr sore, fa bima yuhi ilayya rabbi, ay yaam soaba Wẽnnaam n maan neemã n kõ maam, sik n kõ maam yaa alqur'ana wa la Wẽnnaam leb n maan segd sõng n leems maam tɩ m kõt yãmb hadis sẽn yaa yõodo fo bã bɩ dal sã n wotoone mosã wã nabi Mohamad alayhi salatu wasalam a togsb la woto kãnegrã ad yaa Wẽnnaam segd sõngo. Naam, idan innahu samiun qarib, Wẽnnaam yaa wʋm naaba, wʋmd sã ne wala bũnga menem woo menem fãa gil koeese la ned wa ned fãa gil sẽn be kãnegr sor zugu koees fãa gil kɔ tɩ Wẽnnaam me a leb n pẽ yẽ nabi Mohamad alayhi salatu wasalam maana. Wẽnnaam leb yaa naab me sẽn pẽ tõnd fãa gilli. Fo bã yaa bɩ naam a pẽe maam, a leb n pẽe yãmba n na n dol nika fãa gilla tʋʋma. Samiun wʋm naab n wʋm yãmb koeesã fãa, y wũn-wũnã la y sẽn maan bũmb fãa gilla, y rãmbã fãa gilla, qaribun n leb n pẽ yãmba, a pa zãnd yãmb ye. Fo bã yaa bɩ naam. Walau tara yã wãnde mosã wã gomdã me le lebg n teesa Nabi Mohamad alayhi salatu wassalam. Naam, walau tara la d fooga Mohamad alayhi salatu wassalam sã n dagenda ne iz wakat ninga fazi'u ay rabeem sẽn na n paam kɩf n dãmba kɔ tɩ sãnda yeele rabeem sẽn na n paamba kũumã wakat. Naam, iz fazi'u sãnda yãkda woto sãnd me yeele la tɩ wakat ninga tɩ fo sã n dagenda yã iz fazi'u b sẽn na n maan wãna, b sẽn na n yiisd b kabã wã tɩ bãmb yaa sẽn be pel n yegse, bãmb yaa sẽn be rabeem tɩ nini sã n nodg fɩɩ. Fo bã yaa bɩ naam. Sãnda yãkda woto baa tɩ sãnda me wa n tʋg n wã ne tafsir dãmb sãnda me sẽn yaa sãnda yeta zãra bilfu tɩ rat n yeel Badr zabd daare rabeem sẽn yõk sã ne wala kɩf n dãmbã ne wala malɛk rãmbã sẽn wa n dogsd b zutã la pa nebã kɔ. Fo bã yaa bɩ malɛk rãmbã sẽn wa n dogsd b zutã, fo sẽn na n tɩ yaa rogsd zutã n kẽng la pa neb rãmbã kɔ tɩ rabeem na n yõk kɩf n dãmbã kɔ, pel n yɩk na n yõk kɩf n dãmbã kɔ. Fo bã yaa bɩ naam. N yaa bõe Limam Suddi sẽn yẽnda la sẽn togs wotoone wã kɔ. Naam, la sãn n yeelame bala ay wakat ninga la d fooga Mohamad alayhi salam sã n dag n daa yã ha ne wala kũumã wakate tɩ bãmba yaa sẽn maana bãnga sɩda la bee pel n yɩka b b sẽn na wa yik b yaadẽ wã tɩ b yiisda tɩ nika fãa gil na n tʋg n yãnd sã ne wala geelgã zĩig wã tɩ b be sã ne wala bũnga tɩ b be wala pel n yɩk mosã kɔ. Naam, wotone me la sãnda yãkd sã ne wala bũnga a maana wã kɔ wa ukhizu tɩ b na n kell n yõk bãmba ay kɩf n dãmbã min makanin qarib ne wala zĩig sẽn pẽ la be tɩ b na n yõk b la zĩ-bʋgo bugmã ay menga w sẽn na n yãnes bugmã noor n kell n maana peng b n kell n kẽes bugmẽ wã tɩ sãnd me yeele ay b sẽn na n kell n yõkba sã ne wala b sẽn na wa yiis b kabã wã kɔ. Naam, ay bãmb sẽn pʋd n dagl be wala bõe zĩig ninga mosã wã tɩ bãmb yaa sẽn kell n pẽ neb soaba Wẽnnaam b pʋd n pa tɩ n zoe n maan wãna kõs soaba Wẽnnaam kɔ dee tɩ min makanin qarib bale alkiyaoomã daare zoe n põs zĩig pa be be yɛɛd la fo na n maan wãna. Fo bã yaa bɩ bõn rẽ n get Wẽnnaam me n kõ tõnd kibar n yeelba yẽ yaa ma'shar aljinni wal ins yaa yãmba zĩn-dãmb zãma la ãdem-biis zãma in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzu e kibar la Wẽnnaam kõto y sã n tõe n zoe n põse saasã ween vɩɩsẽ wã la tẽngã ween vɩɩsẽ n zoe n põse soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pa paam yãmb kɔ bɩ maan kɔ fanfuzu zoe n teese tɩ d ges wa la Wẽnnaam lebg n na n dɩke la tanfuzun yãmb pa tɩ n zoe n põs Wẽnnaam dɛ ayay est ce que dũniyã ween vɩɩs yɛl la pa tɩ n zoe n solg Wẽnnaam, yɛl la pa tɩ n zoe n solg Wẽnnaam? Est ce que bale sãn dagl la zik n lam tɩ ned ragda tɩ n zoe n põsa Wẽnnaam yaa masã pʋdem a zagl meng wat n pa kɛɛm tɩ be pa gũusa pa na n põsa yaa a na tɩ rɩkame n kẽng Amerik tɩ m zoe n tɩ solg beene wã la baa fo kẽng beene kũumã wata n bal kɔ baa fo kẽng beene fo maan wãna baa fo kẽng beene bala kũumã na n waame pa tɩ n zoe n põsdɛ baa fo leb n tuug tẽn-gãngã su-teere pʋgẽ be beene bala ay tɩ mam na n solga kaane yaa ay y kell n yaa yakr bala wã kell n maan kaal n beene tɩ b kell n bus beene donc zoe n põs zĩig pa be beene kɔ. Fo bã yaa bɩ yaa rẽ n kɩt mosã wã tɩ yaa nika fãa gil bãnge tɩ sã ne wala Wẽnnaam soaba Wẽnnaam kõ yãmb tɩ b tɩ b yeel bala tũ ne soaba Wẽnnaam tɩ yẽnda la põsg bal kɔ wa qaalu kɩf n dãmb maana wãna kɩf n dãmb yeelame ay wakat ning b sẽn wat n dat n yõkba tɩ bãmb menga yaa sẽn kʋd n ne sã ne wala ba bugmã vẽenegã amanna bihi a tõnd kõ sɩda tõnd kõ sɩd ne alqur'an tõnd kõ sɩd ne Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam. D kõ sɩd ne Wẽnnaam pa wotone bɩ ao rũnnã mosã wala yãmb kõt sɩd ne alqur'ane, rũnnã mosã la yãmb kõt sɩd ne tẽn-tʋʋma Mohamad alayhi salatu salam a la d rat yeele ra ning mosã bãmb wat ne bugmã mosã n kuta tɩ bugmã mosã yaa sẽn yãeeda n pʋd n dat n pʋd n fãse n kell n wa gãda sã ne wala bõe neb nins yaa kẽedbã kɔ. Bala beelem tɩ bõe alkiyaoomã daare bugmã tara bõenga bugmã na n hãeedame wala wed-moagã sẽn kʋm to-to wã tɩ bõenga maa bõang sẽn kigsd to-to wã yãbr n kigsd wã bugmã na n kigsda woto tɛlmã sẽn be gẽeg zugu n dat mosã n pʋd n fãag yĩ malɛk rãmbã nusẽ n wa rɩ sã n sõm n dɩ neb ninsã tɩ malɛk rãmbã kell n gãta n maan wãna koaad ne kɔ ay pa nebã fãa gill n sõm n kẽ kaane yãmb ye yãas ba tɩ nin-yĩns sẽn na n kẽ wã bala y na n paam b la b bal kɔ pa wotone bɩ bõ tɩ bãmb sẽn wat n ne wotone mosã wã la bed a rũndã daara mosã wã amanna bihi a tõnd kõ sɩd ne alqur'an la rĩnga alkiyaoom daar sɩd kũun nafdame sɩda kalla alkiyaoom daar sɩd kũun pa nafd dɛ aa alkiyaoom daar yaa salɛɛ dɩkd daare alkiyaoom daare yaa rodb zĩiga pa tʋʋm zĩig dɛ aa dũni kãngã mosã wã la tʋʋm zĩiga wakat nu bee beene tʋʋm zĩiga no-loeer bee beene tʋʋm zĩiga higim kẽnd bee beene tʋʋm zĩiga zak yãkr bee beene tʋʋm zĩiga rogem tõkr bee beene maan neer bee beene tʋʋm ne a kõbg toor-toor bee beene kaane la tʋʋm zĩiga la ãmba alkiyaoomã daare a fo sẽn dag n da tʋm tʋʋm ning n maneg n bĩnga t'a yaa kõn boloke wã yaa ad yaa yẽnda la f na n tʋg n dɩke ral mosã wã amanna bihi pa leb n nafd n dɛ fo ma yaa bɩ naam ral wakat kãngã mosã wã wa anna lahum tanawushu a limang ma sɩd kũum mosã yɩta wãn wãn ne nin-kãensã rãmb yaa tɩ bãmb mosã wã tɩ bãmb alhaala bãmb dag n pʋd n da yɩ n zĩnda dũni n dag n da kɩɩse anna lahum tanawus bõe sɩd kũun n leb n nafd nin-kãensã rãmba bõe limang n leb n be nin-kãensã rãmba min makanin ba'id tɩ bãmba yaa maanana tɩ bãmba mosã zoe n bee bõe zĩig sẽn zar kɔa bala yãmb sẽn dag n da be dũni wã yaa a ne laasrã zãra taaba min makanin ba'id bala sã n na n gese bãmba mosã n pʋd n dag n da yɩ n dag n da be dũni tɩ b ra baood tɩ bãmb kõ sɩda mosã wã tɩ yãmb todgɔ n yaa wala wa tʋg n be laasr mosã yetɩ amanna bihi a yãmb bee zĩig sẽn zãr mosã kɔ tɩ bõe yĩnga bale pa leb n tõe n lebg n wa dũni ye zãrame mosã kɔ pa leb n tõe n lebg n wa dũni dɛ yaa toog mosã kɔ naam ayi ad yãmb sẽn baood wala lebg n wa dũni wã yaa sãn re na tõog n paam n kõ sɩdã zãrame hayhata zãrame kɔ naam wakad kafaru bihi sɩd la hakɩɩka yãmb da kɩɩsa Mohamad alayhi salatu salam y ra kɩf la ne alqur'an la y ra yagsa ne wala sɩbg ning b n dag n na togsd yãmba wã tɩ yãmb pa kõ sɩda la y pa karem bũmb ning sẽn be alqur'an wã kɔ wakad kafaru bihi min qabl y ra reng n kɩɩsa alqur'an sẽn deng taoore yãmb da be dũni wã wa la y kɩɩs sã ne wala nabi Mohamad alayhi salatu salam yãmb sẽn dag da yẽ be dũni wã kɔ wa yakzifuna bilghaybi la y ra maan wãna la nika fãa gilli pʋd n dag n da gomd yɛl sẽn solga sẽn pa mi kɔ tɩ bõe yĩnga yãmb dag n da yẽ gomda yɛl sẽn yaa bõenga sẽn yaa yɛl saood ne yãmb sẽn pa mi bala yãmb da rota Mohamad alayhi salatu salam t'a yaa bag bɔgda t'a yaa gãenga t'a yaa yɩn-yenda bõn ãn n wilg yãmb t'a yaa wotone donc wilgdame tɩ bõe wa yakzifuna bilghayb yaa neb mosã n dag n da lobd yɛl saood ne bala n yet wotone bala kɔ gom n paam b noor ne bõe sẽn solg tɩ b yaool n pa mi ye ãn yɛl yãmb tɩ nabi Mohamad alayhi salam yaa wotone mosã fo ma yaa bɩ aw yaa neb mosã n dag n da boond kolg menga ne sẽn solge tɩ nang pa be beene ye pa wotone tɩ yaa ne yikr pa be beene tɩ geelg pa be beene yakzifuna bilghayb bãmb yaa neb sẽn da yaa bõe gom n lob ne wala wẽnga sẽn lill kɔa tɩ b yaool n pa mi sẽn solg ye min makanin ba'id ne wala bõenga ne wala yaa yɛl sẽn zar ne bãmb kɔ wala bõenga alkiyaoomã daar kɔ yãmb pa kẽng laasr n tʋg n yã n miin tɩ yãmb sẽn yetã yaa sɩd kɔ ne wala yãmb sẽn togs nabi Mohamad alayhi salam alhaala kɔ fo ma yaa bɩ naam tɩ parce que yã wa pa sik zĩig kɔ yã wa pa sãmbs zĩig ye. Fo yaa bɩ naam rẽ kɩt mosã wã Wẽnnaam togsã sã ne wala bõe yĩnga Wẽnnaam togsa nin-kãensã rãmbã tɩ b lii maang pa nafdba alkiyoom daare wa hila bainahum haya tɩ b na n kell n ning barrière na n kell n wa ne gɩdre bainahum wa baina ma yastahun tɩ Wẽnnaam na n wa ne gɩdr n na n gɩdge bãmb sẽn kot n baood n dat tɩ b lebs dũni tɩ b tog n kõ Wẽnnaam sɩda yaa tɩ b na n ning gɩdr zĩ-kãng mosã wã fo yaa bɩ tɩ bãmb kot n baoodẽ n dat tɩ b lebs dũni sãn leb na tɩlg n yi wala nanga kɔ ay wa hila bainahum wa baina ma yastahun tɩ b na n ning gɩdre ne bãmb sẽn maan wãna bãmb sẽn kot n baood n dat ne wala bãmb me bãmb tʋlsem la wotone n dat n lebg n wa dũni n paam n tʋm tɩ zemsa wa fo yaa bɩ tɩ alqur'an reng n maan wãna alqur'an reng n kõ yãmb kibar tɩ yãmb kɩɩs bal wa aw rũndã daar mosã la yãmb kot n dat n lebg n maan wãna n lebg n wa dũni bale kifr na wa kotame law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna la la sã tẽ n lebg n wa dũni tɩ tõnd mengã pidg n bas sã ne wala tõnd zura dãmb nins tõnd sẽn dag n la yẽ tũud tɩ bãmba la taoor dãmb n wilg tõnd sɩda yaa a d sã n da tẽ n lebg n wa dũni tɩ tõnd meng kõt n zoe n zãag n bas nin-kãensã rãmba n tʋm tɩ zems wa fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna wala tõnd taoor dãmbã me sã sẽn bao b mense bãa me pidg n basam n lak n bas tõnd wa n yeel bala ayai tõnd pa mi yãmb tiil koe yãmb n dat la y pʋg tõndo yãmb me ra yaa neb sẽn yaa yam dãmba pa wotoone bɩ a tɩ lebg ne n sobg n kõ nin-kãens rãmbã la bõn lebg n wa pa be beene ye kazalikum aidan Wẽnnaam maan wãna Wẽnnaam leb n togsã sã ne wala ayat rãmba wala yel qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla kibr sẽn na wã kot alkiyom daar n dat n lebg n wa dũni n yetɩ bõe yĩnga soaba Wẽnnaam lebsem dũniyã la'alli a'malu salihan tʋm na maan wãna sãn lem na tõog n paam n lebg n wa dũni n tʋm tʋʋm sõme n pʋʋs yaa la m loe noor yaa tɩ m sãn tar lig tɩ tab m yãk zak yaa la m maan tʋʋm ne a kõbg toor-toore fɩɩma taraktu ay mam sẽn dag n da yẽ n bas sã ne wala bõe tʋʋm kãensã fãa n dag n da pa tʋm n belg m menga kɔ la Wẽnnaam kalla tek n bas wotoor n koe innaha kalimatun huwa qailuha ay yaa gom bal yẽ b yee n gom n paama noor zaag n bal kɔ wa min waraihim barzakhun ay rat yeel mosã bãmb gudg mosã yaa bõe yaa gɩdre rat yeel mosã b sẽn dɩk foog n kẽes kabrã pʋga b boondame tɩ fo be alhayatul barzakhiya fo nan pa ta laasr meng taab menga fo pa leb n be dũni fo bee yagem sʋka yaa gɩdr mosã kɔa donc wilgdame tɩ yaa bõe yaa wala fo be ãnkoab pʋgẽ mosã wã fo maana wãna yaa ned b ning ãnkoab wã fo bã yaa bɩ bala b sã n ning ned ãnkoab yaa saam bal kɔ ning nusã n ning karsa mosã gãneg fo mosã ay fo pa tẽ n maan bõn kɔ fo sẽn be kabrã pʋgẽ wã saame fo pa tẽ n yiki la d be nebã sẽn mum foogẽ wã lebg n laoogd hʋʋm nebã karsa mosã fo pa tẽ n yik wa ayai yaa wa neb sẽn kell n maan wãna yaa ned sẽn kell n pik wala bõe yĩnga pik fo fo yĩngã kell n ki bal fo gãe bal n get woto la f pa tẽ n maan baa fʋɩ yãmba yaa bɩ pa tẽ n leb n wa dũni dɛ naam ral mosã wã tɩ Wẽnnaam d bĩnga innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'asun tɩ bãmb wã gɩdr n bee b sʋka mosã wã na n tʋg n tãag barg sẽn na wa fʋʋs wã tɩ b na n yik nebã n na n yeel bal kɔ la yɩta wãn wãn tɩ foogã kifra mosã wa kot n baoodẽ tɩ m soaba Wẽnnaam lebs maam yaa toode la ral mosã wã tɩ bãmb kot n data tɩ b lebs bãmba kama fuila bi ashiyaihim min qablu wala zãma sẽn deng bãmb taoore tɩ Wẽnnaam maan wã tɩ Wẽnnaam yõkba tɩ bãmb me kot n baoode sẽn deng mak kɩf n dãmb taoor wã bãmb me kotame n baood tɩ Wẽnnaam lebsba fo bã yaa bɩ la lebsg pa be beene wa innahum ad kɩf n dãmbã bãmb dag n da yɩɩme kaanu yɩɩme fi shakin muriba n be bõe yĩnga sik la sãmbs wakat la wakat fãa gilli ne wala tẽn-tʋʋmã Mohamad alayhi salam yellã b tẽn-tʋʋm dãmbã fãa gill yɛla kɔ bãmb dag n da yɩɩme n pʋd n dag n be bõe yĩnga sik la sãmse. Ne wala tẽn-tʋʋm-dãmbã sẽn taas bãmb bũmb ninga, tẽn-tʋʋm-dãmbã goma arzɛn yelle, tẽn-tʋʋm-dãmbã goma bugum yelle, tẽn-tʋʋm-dãmbã goma geelg yelle, tẽn-tʋʋm-dãmbã goma rolb yelle, tẽn-tʋʋm-dãmbã goma kũum yelle, pa woto me. Innahum kanu fi shakkin murib. Bãmb dag n da yɩɩm n be sika la sãmse, sã ne wala bugmã yelle, sã ne wala arzẽna yelle, sã ne wala geelgã yelle, ya woto d bal kɔ. Bale bãmb yeelame tɩ bĩnga tɩ yaa bãmb vẽem bala nama hayatuna dunya namutu wa nahya. Ay, yaa bãmb dãmb kiide tɩ bãmb dãmb dogde vɩɩmã ya woto kɔa. Kɩf n dãmb yeelame tɩ yaa woto sɩd me bãmb ãnd na n ges yaa bõe yĩng la bãmb tik ya to-toone wã ra teele. A yãmb na n wʋmdame tɩ neb n kiid wa la na n wʋm t'a zagd pag n paamã meng wa. Bala kɩf n dãmb tagsame tɩ vɩɩmã ya woto bala kɔa, saam bala kɔa, baa fʋɩ pa leb n kɛtẽ ya bãmb dãmb kiide tɩ bãmb dãmb dogde. Bala b sã n yeta tɩ ned n maan kaalem y na n wõm tɩ bõe pagã zagl me n paamã menga. Kɩf n dãmb yeelame tɩ vɩɩmã ya woto. Donc la geelgã yaool n beem koe fo bã yaa la yaa bãmb sẽn maan sika yĩnga la bãmb wa n tʋg n maan wãna n yet woto no. Est ce que sẽn dogdbã me pa na n ki la? Sẽn dogdbã me na n kiim wa. Yaa Wẽnnaam n gãnege tɩ yaa bõe, yaa bãmb dãmb laoogdẽ tɩ bãmb dãmb wate tɩ fãa gilli sẽn watbã me na wa maana kaalem kɔ, tɩ bãmb me la gɛda bãmb me wakatã sãn ta bal kɔ, sik la sãmse n pa be beene. Naam, rall sʋʋrã me wã a wa n tʋg n baasa wotone ne wala mikdame tɩ suratu sabae sɩd yaa sʋʋrã sẽn lagm wã ne bʋʋd rãmb ka tɛgse la yɛl bʋg-bʋg bal kɔ. Dũni yɛl be beene, laasr yɛl be beene. Yãmb sã n na n ges sʋʋrã meng wotone me, dũni yɛl be be, laasr yɛl be beene, tɩ yaa yɛl bʋg-bʋg sẽn lagm n sõdg sõma fo ma be. Rall qur'ana meng wotone menga sɩd yaa f yetɩ bõe, alqur'ana hudan linnas aw hudan lilmuttaqin. Aya kãndor n kõ wẽn zoatbɔ wom kãensã pa tar daar ned sẽn na n yaa n kelga tɩ fo me sẽn yaa yam soaba, fo me sãn dɩk f yam sõngã n na sɩd tʋme wẽnd sakrã loogr poorẽ me, fo me n na n paama, fo me sẽn na n paame sẽn yaa pʋɩɩr, sẽn yaa rolb sẽn be neere Wẽnnaam nengẽ tɩ yaa wotone me la tʋlsmã kɔ. Naam, rall sʋʋrã wa n tʋg n saa wotone tɩ na n maan wãna na n kell n sɩng ne wala sʋʋra Fatir bilfu n kell n gu wala wakata sẽn gãnega bala. Naam, rall yaa sʋʋrat Fatire la d kẽeda. Sʋʋrat Fatir me sãnda me boanda lame tɩ suratul malaika wala surat Fatir, suratul malaika. Rall yaa mak la sʋʋr kãngã sigyã, maka la sʋʋr kãngã sigyã. Naam, Fatir me sã wã yaa wala bõe bũmb sɩngre ay tɩ fatarahu, yani abdaahu, a sɩnga lame kɔ fo ma yaa be. Naam, rall mosã wã Fatir yaa bõe ismu fa'il. Naam, fatir samawat wala sẽn wata kɔ fo ma yaa be. Fatir yaa bõe yaa sɩngre, kibgre. Naam, rall sʋʋrã mosã wã suratu Fatir o me wala sãnd me d minga tusamma boonda sʋʋrã be tɩ suratul malaika. Naam, lal wilgdãmb mosã wã Wẽnnaam me n naan malɛk rãmbã la a naan saasã, la a naan tẽn-gãngã kɔ, la a naan sã ne wala tẽn-gãngã. Lal bismillahi rrahmani rrahim, bismillah yaa d na n sɩng tʋʋmdã n baood tʋʋmdã Wẽnnaam yʋʋra albark pʋgẽ. Arrahman, arrahman yaa dũni yel sẽn gub naab la Wẽnde. Arrahim, arrahim yaa laasr sẽn welgd naab la Wẽnde. Naam, alhamdu lillahi, pẽgr sẽn tigim fãa yɩl yaa Wẽnnaam n so, pẽgr tigim fãa yaa Wẽnnaam n so, pẽgb me yaa Wẽnnaam n so, zɩsgre la zẽkr fãa yɩlli yaa Wẽnnaam n so. Fo bã yaa be wala sʋʋd dãmb me sẽn deng taoore wilgdame tɩ d togsa a buudu ne sã ne wala Wẽnnaam pẽgba kɔ baa tɩ yaa bõe suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Yẽ me fãa gilli a sẽn wilgde ne wala pẽgr sẽn tigim fãa gilli yaa Wẽnnaam n so kɔ. B me pẽgr sẽn pidi maa pẽgb sẽn pidi bee ne Wẽnnaam tɩ yaa Wẽnnaam n so. Naam, fatir samawati wal ard. N yaa saas kɩbgda la tẽn-dãng kɩbgda, n yaa saas sɩngda la tẽn-dãng sɩngda, bale wilgdame saas naanda la tẽn-dãng naanda. Ay fatir samawati wal ard, bala yaa Wẽnnaam n naan sã wala saasa la tẽn-gãngã, saasa yopoe la tẽn-gãngã yopoe kɔ. Lal yaa Wẽnnaam n naan sã wala bũnga bãmba fãa gilli. Naam, jaili lmalaikati rusula, ay ra teene Wẽnnaam maan sã wala bũnga n yãk malɛk rãmba n tʋms sã wala bũnga n suk wala malɛk rãmba tɩ bãmba yaa tẽn-tʋʋm dãmba t'a tʋmsd b tɩ b kẽngd sã wala nabiyaam dãmbã. Jaili lmalaikati rusula, ay naab ninga sẽn maan malɛk rãmbã tɩ b yaa tẽn-tʋʋm dãmb n kẽngd yã Wẽnnaam tẽn-tʋʋm dãmbã sẽn be tẽn-gãng zugã kɔ na n tog n taas Wẽnnaam koɛɛsã ya wotone wala Jibrila, Mikail, Israfil, Azraile, wa bãmb sẽn yaa malɛk bɛd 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 bɛdã malɛk rãmbã pʋgẽ wã kɔ tɩ nika fãa gill tara rol, nika fãa gill tara tʋʋma n tʋmd n bal kɔ. Fʋ ma bɩ wala malɛka Jibril, Wẽnnaam sẽn suk yẽnda n tʋmsd n tɩ maan wã kẽngd tẽn-tʋʋm dãmbẽ wã kɔ, tẽn-tʋʋm dãmbẽ wã, nabiyaam dãmbẽ wã, yaa malɛka Jibril n kẽngd kɔ. Fʋ ma bɩ n taasd sã ne wala Wẽnnaam sẽn tʋmsa ne bõe bũmb ninga. Donc sã n yaa wotone, Wẽnnaam sẽn yaa bõe saas naanda, saas kɩbgda, tẽn-gãng naanda, tẽn-gãng kɩbgda mosã, n yaa naab ning sẽn maana malɛk rãmb tɩ b yaa tẽn-tʋʋm dãmb n kẽngd sã ne wala bõe Wẽnnaam yems nins yaa Wẽnnaam sẽn tʋms b tɩ yaa tẽn-tʋʋm dãmb n be tẽn-gãng zugã mosã kɔ. Fo bãe bɩ ral pẽgr sẽn tigme a be ne sogem-kãngã wotone wã. Naam, uli ajnihatin, tɩ malɛk rãmbã yaa pɛgs rãmba, Wẽnnaam maan pɛgs rãmbã n kõ malɛk rãmbã kɔ. Fo bãe bɩ uli ajnihatin, tɩ malɛk rãmbã yaa pɛgs rãmb kɔ. Fo bãe bɩ tɩ Wẽnnaam maan malɛk rãmbã tɩ b tar pɛgsa mosã wã la d haya masna wa thulatha wa ruba, a maaname tɩ malɛk rãmb sãnda tar sã ne bõenga pɛgs sẽn yaa kõbg ka tɛka toay toay kɔ, tɩ malɛk rãmbã me pɛgsame sõora yɩɩda taaba, wala malɛk ninga yẽ pɛgsa sõora yɩɩda a to. Fo ma yaa la a yãk n yeel mosã wã tɩ wala malɛk kãensã mosã wã bãmb Wẽnnaam sẽn maan malɛk rãmbã mosã wã tɩ bãmba me daraja wã yɩɩda taaba. Sã n zikame tɩ pɛgsã yɩɩda taaba, yaa wala b daraja wã yɩɩda taab kɔ. Fo ma yaa bɩ naam, tɩ be sãnda yaa bõenga yiibu tar pɛgsa yiibu, sãnda yaa tãabo, sãnda yaa naase. Fo ma yaa bɩ la b yeelame tɩ Wẽnnaam sẽn yãk sõor kãngã n togsã pa wilgd mosã tɩ wala sõor sẽn ket pa tẽ n zĩnd ye, ãa sõor sẽn ket tẽ n zĩndame, yaa Wẽnnaam n yãk n togs tõnd tɩ nin ra wa fasme tɩ wala sẽn yeel woto wã bala aya baa tɩ pɛgs sõor wa yɩɩd wotone pa be wã la la tulgum koe, parce que ra tɩ yɩɩda wotone kɔ. Yaa rẽ n kɩt mosã wã tɩ be tɩ Nabi Mohamad alayhi salatu salam ne wala sãn yã Jibril ne wala Wẽnnaam sẽn na n dʋʋsa saasẽ wã yʋng-kãngã wotone kɔ. Nabi Mohamad alayhi salatu salam yã sã ne wala Jibril sã ne wa bõe laylat al isra'i wal mi'raj t'a tar sã ne wala yã pɛgs kobs yoobe. Yãmb yaa bɩ pɛgs kobs yoob la Jibril sẽn tara kɔ. Yãmb yaa bɩ la sã n zikame tɩ pɛgs kobs yoobe a yã wã fãa gilla yaa yel-solgem meng koe. Yaa Wẽnnaam n maan wãna, Wẽnnaam wilg Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam sã ne wala bũnga tɩ Jibril alhaala sẽn tara sã ne wala bũnga pɛgs kobs yoobe kɔ, tɩ yaa neda t'a mi n sʋʋra meng ãdem-biig bala n wa Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam nengẽ. Wala yãmb sãn na n ges sã ne wala bũnga arkanul imaana zĩige, limaangã zeng raada zĩigã mosã wã b sẽn na n sɩfe ne ning sẽn na n wa Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam nengẽ n na wa soaka sã ne wala bũnga dũni yikrã tagemsã kɔ. Fo ba yãmb la d bũnga neda yaa maneg ning peels wag wage tɩ zĩ wa zoobr kell yaa sablg dĩm-dĩme tõnd pa ne yaa so-taok tagemsã zugẽ kɔ n wa taa n maan wãna n na n zĩnd n na n sogs nabiyaamã alayhi salatu wasalam sogsg rãmb sãnda la a yik n loog kɔ. Fo ma yaa bɩ donc a sẽn sʋʋra menga ãdem-biiga la wotone kɔ, yaa sẽn na yɩla tɩ tõnd tõog n paame n maan wãna tɩ tõnd tõog n paam n tabl bale Wẽnnaam. Wẽnnaam meng sã n tʋms malɛk ne naaneg ning yã Wẽnnaam sẽn naana tẽn-gãng zugu tɩ tõnd yãa mosã wã, ay, tõnd fãa halkame kɔ. Tõnd maana wãna, tõnd fãa halkame tɩ Wẽnnaam pa sakd n sik malɛk tɩ tõnd yã woto ne alhaal ninga Wẽnnaam sẽn naana wã kɔ. Wĩnigdã mosã t'a sãn sig tẽn-gãngã ne alhaal kãngã, dũni wã fãa gĩnda n halkame kɔ. Tɩ Wẽnnaam kell n basa Jibril sigda ne wẽnga yãkme b yeel tɩ wakat ninga Jibril tẽ n wõnega a meng sahaabg yʋʋr n boond t'a Dihiyatul Kalbi, parce que yaa bõe, yaa ned Wẽnnaam sẽn kõ a ra-sãndem kɔ, wõnega menga a image kɔ n get tɩ yãmb tɩ yaa bõe, ninsaal t'a ned sẽn yaa bõe zẽnd, mashallah, kẽnd wotone bal kɔ mik yaa mosiiba sã n deem fãa yilli ha yãmb yaa bɩ. Donc yaa wotone Jibril n na n maan wãna, Jibril n na n halk sã ne wala a Lut neba yaa bõe, bɩ tɩ yaa pɩgs yɛng bal la a kell n maan wãna, territoire bal la a kell pɛgs kãng la a kell n maan wãna n gãd tẽngã n lebg bala kul yĩngr n kell n kibinda bal kɔ, pɛgs yɛng bal koe. Donc mosã pɛgs kobs yoobã n tar pɛgs yɛng bal kɔ fo ma yaa bɩ. Donc mosã wã wingdame tɩ baa tɩ ãdem-biisã yãmb sẽn yet tɩ yãmb yaa wẽn-kɩɩsdba la yãmb me tara wala zab tɩ yood bal kɔ, ad sẽn be Wẽnnaam neng wã yɩɩda wotone bal kɔ. Aya, Wẽnnaam meng tõe n menga n pa na n tees yãmb meng ne bõenga ne sa-tãsg meng kɔ, ãa bala Wẽnnaam me sa-tãsga yaa la yãmb me bõenga, la yãmb me yet bõenga tɩ wala misil dãmba bõnd kɔ, sa-sãsg yaa wa misil bal kɔ, bala sa-sãsg yaa bugum kell wa ta n waag yãmb bal kɔ, tɩ kell n kãb bala wala bõenga sob wala rʋk bugs vũunda bal kɔ. Yãmba yaa bɩ rall wilgdame mosã wã tɩ Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam yʋʋm dʋʋsga yʋʋm kẽnesgã wilgdame tɩ a yãa hayle wala Jibril ne wala alhaal kãngã wotone kɔ. Naam, rall sã n na n leb n ges mosã wã be haine wala malɛk rãmba taaba tɩ sõdg wala Mikail dãmba, Israfil dãmba, Azrail dãmba, bãmba fãa yillã, bãmba fãa yill yaa malɛk rãmb Wẽnnaam sẽn wa b ne bõenga ne pɛgs bal kɔ, tɩ b yet tɩ haya tɩ nina menga pɛgsr menga wala Mikail ou Azrail yembra pɛgsra yembr maan wãna bee wĩntoog sẽn lʋtẽ, tɩ pɛgsra yembr bee wĩntoog sẽn pukd n kɔ fo ma yaa bɩ ne Wẽnnaam tõog bal kɔ. Naam, bon, yã wã fãa yillã yaa Wẽnnaam n naan bãmba n kõ tõ-kãngã wotone bal kɔ, la bãmb fãa yill yaa bõenga la yasuna Allaha ma amarahum, Wẽnnaam sẽn sagl bũmb ninga pa kɩɩsd dɛ. Malɛk rãmbã Wẽnnaam sagl bũmb ninga pa kɩɩsd wa, bala bãmb me yaa bõn-naanse, yaa naanega alhaala n yõs taab bal kɔ, naanega alhaala n yõs taaba. Naam, izan sã n yaa wotone mosã wã tɩ tõnd sãn na n gese la sãn tɩ yazidu fi lhalqi ma yasha'u, ay tɩ yaa Wẽnnaam maan wãna, Wẽnnaam paasda a naanegã pʋgẽ wã a sẽn tʋlla zem tɩ yaa malɛk rãmbã pɛgsa sẽn togsã, Wẽnd sã n tʋlla t'a maan tɩ pɛgsã yɩɩ wotone, la Wẽnnaam me n leb n paasda naanegã pʋgẽ sẽn pa leb n yɩ ne wala malɛk rãmbã. Naam, a sẽn tʋl bal kɔ, bala tõnd sãn na n gese yazidu fi lhalqi ma yasha, wala Wẽnnaam naanegã pʋgẽ n tẽ n leb n maan tɩ bõenga a zagl yaa bõe, naana zagla t'a tar ra-sãndem a neng pẽnda yaa wotone n leb n maane t'a zagl koɛɛga yaa koɛɛg yaa noogo yaa bõn-bõyã leb n maan t'a zagl naanegã alhaala leb n tʋg n yɩɩ wotone yebe yazidu fi lhalq naana zagla la a leb n maan yɛl n paasa yẽla ya yazidu fi lhalqa kɔ fo ma yaa bɩ. Naam, wala ãdem-biig menga yĩn wili wa wotone kɔ n maan foogo tɩ fo yĩn wili wã a sãn pids yaa to-tɩ modɛn ninga boogr pa be beene rẽndame tɩ yĩn wili wã maneg n pidame tɩ yaa sõma tɩ naaneg be neere, haza yazidu fi lhalq. Wala tõnd sãn na n gese yazidu fi lhalqi tɩ Wẽnnaam kõ ãdem-biig yam sõngo, haza yazidu fi lhalq, Wẽnnaam paasda naanegã ãdem-biisã bõe naanegã pʋgẽ wã ne wala bõe yam dãmb beeme la yam sõms me leb n be n yɩɩda taaba, yazidu fi lhalq pa wotone be. Wala bõe ãdem-biisã il rãmb bee beene yam tak sõng bee beene la nina me beeme n leb n tar yam sõngo n yɩɩd wala a zagla yazidu fi lhalq. Pãng me beeme tɩ pãng me leb n be beene. A zagl tara pãnga la a leb n maan t'a zagl pãnga yɩɩda zagla yazidu fi lhalq. Wẽnnaam maana wotone bal pʋgẽ paasd sã ne wala bõe naanegã a sẽn tolle tɩ n paasa zagl bõe alhaal kãngã wotone wã kɔ naam b bõe n maan t'a zagl bõe a goam be neere, a tʋʋm bee neere, a manesem bee neere, a bũmba fãa bee neere. Idan n yɩɩda zagla yazidu fi lhalq fo yaa bɩ ma yasha a sẽn tʋl kɔ baa malɛk rãmbã tɩ Wẽnnaam maan b n kõ pɛgsa mosã wã wala Wẽnnaam sãn data tɩ n maan tɩ pɛgsame leb n yɩɩ wotone zɛm tɩ yaa bõe sẽn leb n pa yɩ ne malɛk rãmbã me ad n biisame wã wala Wẽnnaam sẽn na n tõnd n kõ tõnd yĩn-wila la a kõ tõnd yam sõngame n leb n maan manesem be tɩ leb n yɩɩd a zagl woto a yɩɩda a zagla pa wotone bɩ yaa mi bĩnga t'a zagla bĩnga t'a yaa intelligent plus que a zagl kɔ. Donc yazidu fi lhalq pa wotone bɩ wala a zagl me ra sãndem n yɩɩda zagl bõn woto b a zagl alhaal woto n yɩɩda zagl wotone yẽ fãa gilli yaa Wẽnnaam maaneba, yẽ fãa gilli yaa Wẽnnaam maane. Inna Allaha d bãng tɩ Wẽnnaam ala kulli shay'in ne bũmb woo bũmb fãa gilli qadirun. Wẽnnaam yaa tõod naaba rall sã n yaa wotone yaa n wilgdame tɩ tõnd bãng tɩ Wẽnnaam yaa bõe tɩ Wẽnnaam yaa tõoda ne bũmb fãa gilli fo bã yaa bɩ naam hatta tɩ togsg wa n wilgde tɩ nabi Mohamad alayhi salatu salam yaa wala moyem sãnda kɔ tafsir moyem sãnda la sẽn togsda kɔ tɩ nabi Mohamad alayhi salatu salam wa n yeela Gibril tɩ yẽ rata Gibril meng n tʋlg n yã haine wala Wẽnnaam sẽn naana haine wala wẽnga sul-suk ninga kɔ alhaal ninga kɔ aha wotone la a yel Gibril a la Gibril yeel nabi Mohamad alayhi salatu salam yaa fo pa nan tõog kɔ mam sã n tʋlg n vẽneg n menga fas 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 na n tʋlg n wilg foogo a fo pa na n tõog ye. Tɩ nabi Mohamad alayhi salam yaa wala yeela a mam yaool n nongame kɔ mam n nonga fo sẽn wat mam nengẽ wã a ned me fo me sãn nong ned yaa fo me datame n yaa soaba alhaal ning Wẽnnaam sẽn maana wã kɔ fo pa yaa bɩ naam la Yibril yeel a yaa wala yaa yel koe bõn la a yet haya sẽn yaa wotone mosã wã tɩ be tɩ nabi Mohamad alayhi salam wa n yiime fi laylatin muqmira la tɩ benga wa n yĩ sãane wala benga kipeere woto kɔ kipeere tõnd bool tɩ ki wala kiuugã sẽn wat n maan wãna kelga kɔ wala kiuurã sẽn piila tãabo piila naas piila no bala yẽnda layla muqmira wakat kãng tɩ kiuugã kell yaa be pɛɛlg kɔ tɩ Gibril sɩd na n wa nabiyaamã alayhi salam nengẽ ne Wẽnnaam naana ne alhaal ninga image ninga kɔ tɩ nabiyaamã alayhi salam vubge fo bã yaa bɩ nabiyaamã alayhi salam maan wãna a vubgame kɔ sobgame kɔ fo bã yaa bɩ naam rẽ poorẽ lebg n vʋʋg kɔ la sasa kãng mosã wã la mikame tɩ Gibril maana wãna Gibril kell n get nabi Mohamad alayhi salatu salam bal kɔ la mikame tɩ beelame tɩ sasa kãnga t'a nuga yembrã kell n tɩɩga sã ne nabiyaamã alayhi salam yãoogã wotone bal kɔ yaa sẽn dat n wilga bilf bal kɔ tɩ yembrã mosã kell n be sã ne wala nug tallẽ wã kɔ n gãd nabi Mohamad alayhi salam la a yɛɛla woto a la nabi Mohamad alayhi salam yet subhanallah a tɩ ya wotone tõm pʋd n dag n nan pa maan wãna yẽ sẽn dog tɛka yẽ nan pa yã Wẽnnaam bõn-naandsã põe bõn-naaneg wotone kɔ la yetɩ subhanallah yɩlg n be ne Wẽnnaam kɔ la Gibril yeela yaa maam la woto la fo sã n yã Israfil mosã f na n maan wãn wãna a yẽ na lebga yel koe fo sã n yã Israfil mosã wã a yaa yel mosã koe Israfil mosã wã yẽ tara pegs piila a yiibu la piila a yiibã pegsrã yembr fãa gill tog n tɩɩga sã ne wala bõe wĩntoog sẽn puk ne tɩ yembrã tee sã ne wala bõe wĩntoog sẽn maan wãna wĩntoog sẽn lot n kɔ yẽ yaa wotone mosã kɔ naam la a yel mosã wã tɩ Wẽnnaam al-arsa yaool n be a poorẽ wã mosã kɔ fo bã yaa bɩ Wẽnnaam naamã goeed kɔ la a yeta fo sã n yã yẽnda yẽ yaa yel koe donc yaa wotone kɔ donc wakat ninga bos tek wotone tɩ Wẽnnaam n solg yaa ninga a tõnd me wakat ning tɩ d ra baool na n bãng koe. Nabi la Musa meng sẽn baood n dat n yã Wẽnnaam menga roka maanem sɩda ha pa rok maanem koe. Donc sã yaa woto me yã wa na yaa Wẽnnaam bõn-naana kɔ la sã n zikame tɩ yaa d soab Wẽnnaam wã yaa wãna wãna dal d kota Wẽnnaam ne segl sõngo kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna tɩlgd yĩnga Wẽnna yolsdo Wẽnna gãnegd zamaana bãano Wẽnna kao bɛɛba raba Wẽnna kao bɛɛba raba kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõnge sɩda Wẽnna vẽneg sɩda ned wo ned fãa yel wa n tʋl tẽngã ne neere Wẽnna sõnga soaba wa n tʋlla tẽngã ne wẽnga d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kao a raba Wẽnna kao a raba Wẽnna reegd tũudum dãmbã n kõdo Wẽnna bʋk zamaana n kõdo Wẽnna bʋk zĩigã n kõdo Wẽnna sik bark sakoom n kõdo Wẽnna zãagd ne sɩbdo Wẽnna zãagd ne musiba Wẽnna zãagd ne dũniyãande kota Wẽnnaam tɩ rasem piyaoogã n togl n watẽ wã Wẽnna yẽegd yĩsi d tõog n paam tɩ b wala sẽn sakde Wẽnna paas limaango Wẽnna vɩɩmdo ne limaango Wẽnna vɩɩmdo ne Wẽnnaam tũudmã. Alhamdulillah rabbil alamin.